ma arvan, et liigume edasi järgmise artikli juurde, mis mind kaheks päevaks väga mõtlikuks muutis. Ja see oli intervju näitlejaga, kes kannab nime Martin Kork, kes võibolla on tuttavad temaga läbi filmi, on näinud teda filmis Soo või siis seriaalis Legendi eluajal. Kas sina ka oled näinud teda? Nendes rollides. Ma olen näinud teda põguselt vist Legendi eluajal, jah. Ma Soo filmi ei ole näinud. Ja nagu sa ei tunne teda? Ei, ei tunne. Et, ja siis on temaga tehtud intervju ja intervjuus kuidagi ühesõnaga neid väga hästi, ma ei oska nagu läheneda kuidagi, aga põhimõtteliselt intervju on sügavalt, kuidas ma ütlen, nagu seda mees on hästi palju vist kuulanud Jordan Petersoni mingisuguseid loenguid, ta vist on veits elanud kuidagi, kas ta on üles kasvanud kuidagi misoküünilises maailmas või ma ei oska nagu pärast täpselt aru saada. Et artikli pealkiri vähemalt oli see, et meeste privilegeeritust võetakse just kui tõsi asjana, aga mida selle tõestuseks näidata on. Ehk siis ta toob nagu esile nagu just kui selle, et nagu öeldakse, et mehed on nagu privilegeeritud, aga noh, tõestage. Ja mind lööb see nagu pahviks selles mõttes, et nagu kuidas seda või, ei ole võimalik näha ühiskonnas. Ja aga lähme natuke nagu asjale lähemale. Et näiteks küsimus, et vabaduse mõtestamine ei ole vist 90. aastatel olnud nii aktuaalne kui praegu, seega tundub ainuõige teatris selle temaatikaga tegeleda. See on siis seoses uue teatri lavastusega, mida nad teevad. Et kas sa tajud seda, et vabaduse tähendus hakkab muutuma? Ja Martini vastus on see, et tühistamiskultuuri taustal jaa, kui sa pole midagi valesti teinud, siis ära palu vabandust. Kui sa ütled midagi ratsionaalset, aga siiski palud vabandust jõugult, kes su öeldu solvavaks tembeldab, siis saab jõuk sellest ainult võimu juurde ja just seda jõuk otsib saman kiusamisega. Praegu kõigil lastel on midagi, millega olla nokkida, aga kiusatakse vaid neid, kes haavudes kiusajale võimu annavad. Et see on nagu, minu esimene asja on kohe see, et kui sa pole midagi valesti teinud, siis ära palu vabandust. Üldiselt on niimoodi, et inimesed väga tihti ei saa aru, kui nad midagi valesti teevad ja seda on vaja neile ju seletada. Et noh, ma ei tea, kas noh, Martinil ei ole lapsi. Näiteks üks näide on näiteks see, et noh, lapsed teevad asju valesti, sellepärast, et nad ei tea, kuidas paremini teha. Vabandamine eeldab aru saama seda, et ma olen midagi valesti teinud ja kui sa ei saa aru, siis see võib olla ka lihtsalt sellest, et sa ei suuda mõista teise inimese seisukohta. Et see on ja plus teine asi, kui sa ütled midagi ratsionaalselt, aga ikkagi pead nagu vabandust paluma, et noh, siin tekib nagu see küsimus, et jah, aga hull inimene, nagu täiesti psycho inimene, kes räägib sulle sellest, et meil on igasugused erinevad kuradi mis selle nimi oli? Ühesõnaga, no ütleb, et ta räägib selle reptiilidest, ütleb, et ma lootsin, et see ütleb mingid rassid või mingid sellised asjad. Ja mingid tulnuk rassid on meie hulgas ja kõike seda nagu tüüd. See inimene on enda arvates täiesti ratsionaalne, selles mõttes. Rassist on enda arvates täiesti ratsionaalne. Et see on nii kuidagi pealiskaudne kogu see tema nagu see filosoofia, et see on nagu natukene hirmutav, aga kõige hullem ongi see, et ta on oma selles robustses lihtsuses nagu ta nii lööv, et veits nagu nukker plus ma ei saa kõrvale hiilida nagu sellest väiksest asjast, et nagu tüüd, nagu temaga räägitakse nagu tehaks intervjuud seoses, mind huvitab see, kas temaga tehti intervju sellepärast, et oldi kuuldud, et noh, tal on natuke teissugune mõtlemine või on asi nagu selles, et mindi nagu rääkima, noh, et noh, tuleb uus lavastus ja noh, sa oled osateid ja räägi natukene ja siis ta oli nüüd, noh, see on tal nagu nii hingel kogu see pask, mis ta suust välja ajab ja siis ta nagu selle esimene asja, ta kohagas, tühistamiskultuur, see lendas esimesena välja, ma tahaks seda teada nagu. Näega, kas sa oled mõelnud, kuidas Romanovid elasid? Aga mina võtan siis selle teise poole, mis siin on, et sama kiusamisega peaaegu kõigil lastel on midagi, millega on nokkida, aga kiusatakse vaid neid, kes haavudes kiusajale võimu annavad, mis on tohutu, minu arvates on üüratu ohvri süüdistamine, sellepärast, et
noh, kas see siis nagu ütleme nagu siit nagu looduslikule valikule ka siis nagu natukene näitab näpuga, et ja see, et kui inimene tõesti teatud põhjustel solvub või ei talu kiusu või ongi, ta ongi hell, et siis on tema süüdi, et teda kiusatakse. Mitte fucking kiusaja. Nagu see on mõnes jumala putsis teema, et ma ilmselgelt Martin Korgil vist on läinud elus hästi. Ja, ilmselt küll, jah. Ja... Kui selles mõttes ka, talle peale vaadates, vaata, ta on tegelikult on suur, ta on turske kõik siukene, eks ole, ta, et ma julgen oletada, et tal võibolla ongi nagu väga hästi neid sellega. Ja, aga sellist juttu räägivad ka võitsi minnast nagu siuke empaatia puudusega inimesed. Ma ei saa seda väita, et tal ei ole empaatiat, aga no, sellist asja väita on nagu putsis. Mm-hmm. See, kui ta räägib mingisugust sellist juttu, et ei, no, kui sa ei ole midagi valesti teinud ära palu vabandust, no, see on siuke mingisuguse macho pask. Aga just see teine pool on, see on nagu selline tegelt. What the fuck on? Yeah, no, see on siukene... Real men trademark suhtumine natuke, no, kui sa ei teinud midagi valesti, siis pole vabandust, no, kõdegi siukene vibe on sellel juures, see hästi nagu nukker. Jumal küll küsimus, kuidas käsitlete proovisalis seda, mis maailmas toimub? Kas nende rahvaste hulk, kellelt on vabadus võetud, suureneb? Kas suudame vabandus paluda näiteks iraanlastelt, uiguuridelt, ukrainlastelt? Ja vastus on, Lääne riigid on kasutanud pandeemiat piiramisvõimu tagasivõtmiseks. Minu esimene kommentaar, türa millest sa räägid? Nagu, kuula küsimus ära ja vasta sellele küsimusele. Küsimuse püstitus on ju see, et kas me peaksime paluma vabandust iraanlastelt, uiguuridelt ja ukrainlastelt seoses sellega, mis moodi, et tegelikult meil on riigi saata kõik jumal hästi, teil on putsis, meie elame hästi ja me ei suuda aru saada nagu teie riigis toimuvates probleemidest nii hästi, et kas see on nagu see koht, kus me peaksime vabandama, et palun vabandust, me nagu ei mõista teie probleeme. Ja ta hakkab rääkima fucking kuradi COVIDist. Ja räägib, et demokraatikud riigid, seal hulgas Eesti, eiravad Nürnbergi õppetunde ning survestavad haridusest ja tööst ilmajätmise ähvarduse kodanike lapsi eksperimentaalset geeniteraapiat läbima. Libedee, esiteks vaktsineerimine ja geeniteraapia on täiesti erinevad asjad. Geeniteraapia tähendab seda, et sulle konkreetselt parandatakse sinu geene, aga vaktsiinid ei tegele su geenidega, mida tugendavad su immuunsussüsteemi või immuunsüsteemi. Et ühesõnaga, see nagu esiteks lihtsalt tüüd googelda geeniteraapia, loe üks artikkel ära ja sa oled juba targem, kui sa praegu oled. Ja teine si, Nürnbergi õppetunde. What the fuck? Sa võtled see, kus natsi kurja tegi, et süüdi mõisteti või? Sa tahad nagu selle siia sisse tuua. Ja endiselt, kuidas on võimalik, et sa küsimusest aru ei saanud? Ei saa aru. See on ikkagi räme hakata nagu sellest rääkima. Aju vaba. Karmen Joller ka kommenteeris seda sama intervjuud ja siis kirjutas niimoodi, et nii, ühes lauses käib on mitu fakti viga. Number 1, mRNA vaktsiin ei ole geeniteraapia. Geenid asuvad DNA-s, mitte mRNA-s. mRNA ei suuda DNA-t kuidagi muuta. Number 2, müügiloa saanud vaktsiinid ei olnud eksperimentaalsed. Number 3, lastel ei ole olnud ega ka tule vaktsineerimiskohustust. Ja number 4, Nürnbergi protsessi käigus käsitleti sõjakuritegusid, mitte ei loodud demokraatia õppetunde. Jep, et jälle, no, see on siuke kuradi, tähendab, võibolla see vabandan Jolleri ees, aga miks sulle peab arst siukest asja ütlema? Nagu seletama, miks peab arst neitlile seletama, mis asi on Nürnbergi protsess? Nagu see on ajavaba, aga kogu see jutt, mis, mida nagu Martin on nagu rääkinud, on nagu full on siukene kuradi telegrammi gruppides liviv propa ja see on täiesti õudne. Miks sa võtad minu mõtteid praegu ära, mis ma tahtsin öelda? Ja ma isegi tahtnud öelda telegrammi gruppide, vaid ma tahtsin öelda lihtsalt telegramm. Ja lihtsalt Telegram. Telegram, siin oli ka rohkem vaja, sa natukene jälgid, mida Hando Tõnuma ütleb ja teeb ja siis sa hakkadki rääkima sama juttuna. Siis ajakirjanik on julgend küsida, kuidas sa võtad arvesse oma sugu, rassi ja seksuaalset sättumus, kui vabadusest räägid, kas tunnistad, et sul on ühiskonnas privilegeeritud positsioon? Ja vastus on see, meeste privilegeeritust võetakse just kui tõsiasjana, aga mida selle tõestuseks näidata on? Ainuke seadusandlik institutsionaalne piiramine kehtib täna meestele kaitsevegi ja luba suguelundite mutilektsiooniks. Naised on seaduse mõttes puutumatud.
Pealegi tehakse kõik, et kvootide kampaaniate toetust abil kaasa aidata. Ohoho! Esiteks, ma hüppaks esimesest mõttest üle, et ainukene seadusandlik. Ma nägin Twitteris seda sama, kui keegi kommenteeris seda, sellest Kea Kangilaski, kes kommenteeris seda, ütles, et see on misogüünne pask kogu see jutt. Siis keegi oli quote tweetinud, ütles, nimetas seadus, mis annab meestele privileegid. Ja see on jutupunkt, mis alati tõmmatakse üles, on see, et privileege saab anda ainult seadusega. Ja see on täielik talk shit. Kas ma võin öelda, et ühes ettevõttes, ütleme, et on ettevõtte, mis on võtnud endale eesmärgiks, et me maksame kõikidele naistele, me anname neile teised ameti nimetused, nad teevad sisuliselt sama tööd, mida mehed, aga me maksame neile vähem palka. Nii, neil on teine ameti nimetus, mis tähendab juriidiliselt on kõik korras, me saame neile nagu tee juure, nad teevad erinevat tööd, aga de facto ei tee. Ehk siis meil on de facto, me teeme palga lõhe, me maksame naistele, ütleme, poole vähem. Nii, kas me võime öelda selle ettevõtte kontekstis, et meestel on privileegid? Kui see vastus on jaa, kui see vastus on ei, siis sa peaksid võtma tsüaniidi. Kui see vastus on jaa, seal on meestel privileegid, siis minu järgmine samm on okei, nii. Aga kuidas on võimalik, et privileegid eksisteerivad selle ettevõtte sees, aga need ei tulene seadustest? Kas on võimalik, et ühiskonnas on nagu samamoodsugused asjad ja siis kui ta ütlebki see, et mis on tõestuseks näidata, et meestel on privileegid. Näiteks mentaliteet, et poisid jäävad poisteks. Näiteks mehelikel töökohtadel võetakse arvesse seda, kas tegu on mees või naine enne kõike ja siis peale seda alles see, kui väga nad mingit asja õppinud või palju nad midagi teavad. Kolmas asi, palgalõhe, siis meestel ei ole vaja mansplainimisega tegeleda. Meestel on, ei ole soolised klaaslagesid ja siis midagi lihtsalt ka. Näiteks mehena sa julged pimedas pargist läbi minna. Lihtsalt mõned näited. Et kõik, need ei tulene seadustest, ei, aga võttes arvest, et meil eksisteerib selline asja nagu vägistamiskultuur ikkagi, siis tegelikult nagu ühiskondlikult on meestel ikka teatud privileegid ikka küll ja ma ütlen siin kohal midagi, mis võibolla on veits controversial, eks ole, aga see on see, et kallis, nagu kallis inimene, et see peab olema juba teadlik faktide eiramine, et nagu neid asju mitte näha. Ma arvan, et ta ei eira ikkagi teadlikult asju. Ta räägib seda, mis temal on räägitud, mis tema on kuulnud. Võimalik, jah. Aga siis ta on lihtsalt nagu analüüsi võimete inimene ja ma ei tea, kuidas ta näitle paperit sai sellisel juhul. Sellepärast, et ma tahtsingi tegelikult sinna jõuda, et ma nagu Facebookis kommenteerisin ka seda asja natukene ja nagu... Sa kommenteerisid mulle... Facebookis? Jah. Miks ma ei näe seda kuskil? Sest, et sa ei käi Facebookis ilmselt. Ma nagu tegin postituse ja minu postituse point oli nagu see, et mina lugesin seda, mul oli nagu seda lugeda, ma kasutasin seda huvitav, et kui mina läksin teatrikooli, siis ma võin öelda, et ma põhimõtteliselt mõtlesin samamoodi nagu tema. Mul oli enam-vähem samasugune vaade asjadele, mis mõttes meestel on mingisugune privileegid, what the fuck, ja see on mingi talk shit ja tegelikult ju ei ole. Ja teatrikoolis on hästi oluline asi on see, et sa õpid analüüsima. Ennast analüüsima, teisi inimesi analüüsima, karakteri loomingu juures on hästi oluline see, et ma saan aru, mida minu karakter ütleb, kus kohast need mõtted tulevad ja see kandub edasi sinna ka, et kui keegi ütleb midagi, siis ma tahan analüüsida, ma tahan aru saada, kus kohast tuleb see jutt, mida ta ütleb, kus kohast see pärit on. Ma tahan sellest kõigest aru saada. Ja mul on tunne, et nagu sellel inimesel on see kõik tegemata ja see on nii kurb. Sellepärast, et ma nagu leian seda, et kui, ühesõnaga, ma ei, minu arust teatrikooli nagu nii pluss kui ka negatiivne asja on see, et ta nagu sunnib sind hästi palju analüüsima inimesi ja inimeste mõtteid. Ja mul on tunne, et see mees on suutnud ideaalselt sellega mitte tegeleda. Nagu crats for him, tema elu on lihtsam selle pealt tegelikult, kuigi nüüd ta on hästi suur offer, sest et öeldakse, et ma olen privilegeeritud, aga tegelikult lõppkokkuvõttes, ma ei tea, äkki teil on lihtsam niimoodi, äkki võibolla on nagu parem. No ma läksin praegu sinu lehele ja ma tõesti näen seda ja ma olen väga pettunud, et ma ei näinud seda ennem, sest ma tean kõik asju enne sind. Väljaratud nüüd, 2 päeva vana postitus veel sinu poolt.
püha piss. Aga ma olen sinuga nõus ja sa avardasid ka minu mõtte maailma selle koha pealt, et see on nagu ja huvitav mõte, et nagu, et tal on nagu kogu see töö tegemata jäänud, nagu, et kuidas see nagu, kuna, kui vanalt lõpetatakse, kas kohe peale keskkooli minnakse teatrikooli või? See on ülikool, selles mõttes mina käisin sõjaväes ka. Ikkagi minnakse, jah. Et selles mõttes see on ikkagi ülikool, et nagu see ikkagi suht kohe lähed. Et selles mõttes see ongi, kui see teatrikooli lähed, siis sa oledki rabe. Nagu selles mõttes mina läksin, mina olin seksist. Ma olin šovinist, kui ma läksin ikkagi kooli. Mul on väga selgelt meeles oma seisukoht. Ma läksin ülikooli omades seisukohta, et naised peavadki olema meestest allpool sotsiaalselt. Sellepärast, et muidu ei oleks ajaloos ju niimoodi arenenud. See meie ühiskond. Ma annaks lõuga endale praegu konkreetselt, sest et see on nii loll jutt. Et, ja see on hästi kummaline on nagu näha seda, et üks inimene on käinud nagu kogu selle teatrikooli nagu läbi ja ta ei ole nagu, ma ei tea, noh, ma saan aru, minu see sidumine nagu selle teatrikooliga tegelikult suhteliselt meelevaldne käitumine praegu, aga no, see on naljakas. Ma lihtsalt ei suuda seda mõista. Siis siin on üks küsimus veel, et kui mina ja sina läheksime paari, siis piiraksid meid sotsiokultuurilised normid, mis enamasti on naise reguleerimise poole kaldu. Ja siis tema vastas, tutvumisäppide statistika järgi on naiste hinnangul 80% meestest alla keskmise. Tekib naiste kaubastamine üksik emaduse tohutu hulk kõrvale jäetud mehi, kelle ainuke võimalus sigida on jõuga. Jesus Christ. Stabiilse, õiglase ja koostööalti tsivilisatsiooni tekitamiseks on kõige parem viis monogaamia, mis eeldab, et isane panustab laste kasvatamisse ja saab vastutasuks eksklusiivse seksuaalse ligipääsu ühele emasele. Ja kuna enamik meist tahab rahu, siis on täiesti normaalne, et on tekinud sotsiokultuuriline norm, mille järgi ringi magamisele vaadatakse viltu. Ohoho! Tutvumisäppide statistika järgi on naiste hinnagul 80% meestest alla keskmise. Ta ütleb tutvumisäppide. Ma ei usu, et ta valetab, aga ta eksib. See ei ole tutvumisäppide, see on Tinderi baasil tehtud uurimus on see. See statistika on pärit Tinderist ja see on representeeritud tohutult valesti igasugustes manosfeeri intseli gruppides, igal pool on see valesti tegelikult antud edasi, mida see info tegelikult tähendab. Näiteks ei arvestad üldse sellega, et Tinderis on oluliselt rohkem mehi kui naisi. Ma võin eksida, aga me räägime, et vist Tinderis kasutajate baasis on ikkagi tugevalt üle poole, see oli vist isegi sinna 70% kanti mehed, mis tähendab seda, et naistel on selles mõttes kuidas öelda, et naiste suunal on hästi suur nõudlus, mis tähendab seda, et äppi sees nagu sellest tulenevalt on naistel õigus, mitte õigus, vaid tekinud nagu see variant, et nad saavad oma standardid tõsta kõrgemaks. See on üks tõlgendus küll, aga tegelikult on vaja arvestada seda ka, et Tinderis on niimoodi, et skoori panemine tähendab seda, et kui sa annad inimesele kõrge skoori, siis ta saab sulle vist ka kirjutada. Kui sa paned inimesele madalama skoori, ta ei saa sulle kirjutada. See on skoorid. Mis tähendab? Tinderis on skoorid. Seal peaks mingisugune skoori, mis asja olema. Või kas ma ajan mingisuguse teise appiga segi? I don't know. Aga igal juhul, seal on keegi väga ilusasti seletas seda ka, et see ei näita seda, et naiste hinnangul 80% meestest on alla keskmise, vaid tegelikult see statistika näitab seda, et naised ei taha edasi suhelda 80% meestega, kellega nad kokku puutuvad, mis on hoopis midagi muud. See tähendab hoopis midagi muud. Et see on lasteaia tasemel annete välja toomine. Ja eriti nõme ongi nagu see, et 80%, aga jaa, aga need ei ole, kogu see asi ei ole 50-50 selles mõttes. Sorry, aga mehed täpselt samamoodi hindavad naisi väga avalikult, väga palju ja see on kahesuunaline probleem võibolla. Sellega ma olen nagu nõus. Aga tüüd, ma, no, see on, ajab sitaks närvi lihtsalt see, kui loll jutse on tegelikult. Ja üldse, sorry, tähendab, ma ei lase su rääkida, sorry. Ma ei olegi midagi rääkida, aga räägi. Ta räägib sellest, et stabiilse, õiglase koostööalti tsivilisatsiooni tekitamiseks on kõige parem viis monogaamia. Nii, esiteks,
millal see maailm pihta hakkab, sellepärast, et meil on seda monogaamiat siin maailmas viljeletud ikka väga pikki aastaid, seda on kogu aeg propageeritud. Millal meil sõjad ära lõppevad? Millal nagu, sorry, kas Venemaa ei ole väga traditsioonilise, kas nemad ei propageeri väga traditsioonilist peremudelit või? Sorry, miks nad praegu ukrainlist tapavad meile eetlikult? Kas neil on midagi vigasis? Kas keegi nikkus ringi kuskil või? Kus kohas see probleem tuleb? Ja siis me läheme siit edasi seda ka, et kuna enamik meist tahab rahu, siis on täiesti normaalne tekkinud sotsiokultuuriline norm, mille järgi ringi magamisele vaadatakse viltu. Nii, ja nüüd on nagu see, kallis Martin, hear me out. Ringi magamisele vaadatakse viltu. Tinder oma olemuselt siiski on app, mis on ehitatud ülesse sellele, et magada ringi. Miks sa Tinderi kasutaja baasile tehtud uuringu aluselt teed järeldusi naiste kohta? See ei mahu mulle pähe. See on nagu konkreetselt see, et sa väidad, et selles ülikoolis õpetatakse hobuse vargaid ja siis sa selle sama ülikooli kuradi mingi uuring näitab midagi, mis sulle sobib ja siis ütled, jaa, aga vaata, see ülikool ütles niimoodi, tüüd, sa just räägid, et selle õpetatakse hobuse vargaid, et see on minu jaoks täiesti absurdne, et nagu lõika need inimesed, lõika see mentaliteet siis välja enda maailmast nagu või noh, see on, minu jaoks on see kõik lihtsalt nii fucking absurdne. See oli vapustav. Mul päriselt ei ole mitte midagi lisada peale selle, et kui mina Tinderis olin, siis reitimissüsteem ei olnud, et võibolla sa tõesti rääksid mingisugusest muust appist, siis sai panna, kas sa lükkasid paremale ja said inimesega suhelda või lükkasid vasakule ja sa seda inimest enam ei näinud. Ah, see oli see, jah. Okay, Tinder on okay. Nagu see swipeimine, vaata, paremal vasakule, kui sa nagu matchi said, siis... Ah, jah, õige, sa tuli swipe. Siis ilmselt midagi muud, jah. Ma siin nüüd mõtlesin, et kuidas seda vestust nagu alustada. Et selles mõttes ma kuulasin järgi, mis puudutab konteksti, siis ma kiirelt räägin konteksti ära, et ühesõnaga oli interviu Martiniga, mis oli... Kuidas ma ütlen, sellise üldise ühiskondliku mingisuguse nurga pealt sellise kasutaks sõna normatiivile natuke rääkis nagu vastu ideoloogiliselt. Ma arvan, et selles mõttes, kui sa tunned, et ma kuidagi valetan, siis ütle mulle kohe, et selles mõttes, aga et ja siis tekitas väga palju vastukaja igal pool mulle tundus, et ilmselt müüs piletid ka, et aga põhimõte on selles, et siis me rääkisime sellest võhkerite patroonhäälingus ja siis Martin Vain inimene, mul on selline tunne, et ma olen teile 5 euri sees nüüd, sest et ta kuulus... Ei. Okei, okay. Et oli nagu selline olukord ikkagi tekkis, kus siis, et Martin tahtis meiega rääkida ja siis andsin talle selleks võimaluse. Kui ma pärast ühesõnaga see kontekst on nagu selline, et, aga ma arvan, et see seisukohad ja see tulevad siin meie vestluses ka ilusesti välja. Et ma mõtlesin, et ma juhiks selle vestluse nüüd avaks selle niimoodi siis, et kuna meie olime sinu suhtes ikkagi suhteliselt kriitilised, ma kuulesin selle järgi ja siis ma ütlesin selle suksid asju vahepeal, et ma mõtlesin, et mul hakkavad Tartus proovid, et ma võibolla ei julge tänaval käia. I'm kidding. aga et põhimõtteliselt, et kuna sina oled nagu selles positsioonis, et me sinust rääkisime, siis ma võibolla annaks sulle nagu sõna, et sa saaksid alustada, et mis on need asjad, millest sa rääkida tahad. Ja siis ma arvan, me võime mingi teemapunktide kaupa nagu minema hakata. Et, palun, aga... Ma tahan ka ühe küsimusega algust ära võtta enne, kui sa Märdi küsimusele vastad. Minu küsimus on selles, et kuna see vestlus Patreon oli umbes 2 kuud tagasi, siis mind huvitab see, et miks praegu, et no miks mitte ütleme, ma ei tea, nädala aega peale seda saadet kohe ja selles mõttes, et alustame selles, et miks praegu. Praegu sa rüütsisid Märdini selles mõttes, et selle teemaga nagu tegeleda. Ja enne kui ma lasen Martini rääkida, palun vabandust, see on palun tore külaline, kui siit rääkida ei lase. Ma lihtsalt täpsustan sellega ära, et Martin võttis minuga tegelikult ühendust täpselt sellel päeval, kui ma ise ära suri. Et nagu selles mõttes, et siin on tegelikult veel see aeg ka vaja juurde arvestada. Aga Martin, palun. Ma tegelikult ei ole esimesed, kellega ühendust võtsin. Ma nägin ka, kuidas see... millist vastukaja see eks ju tekitas, siis mul oli kahju, et see on nagu kuidagi selja taga kõik, et ma olen siin samas olemas, et kui keegi tahab
mingi järgmise artikli sellest kirjutada, feministeeriumis kirjutati ka minust näiteks, kui keegi tahab mingi Facebooki postituse teha, siis ma olin ju tegelikult, noh, me Eestis kõik oleme, see on nii väike riik, me oleme kõik kõigile kätte saadavad, eks, et enne kui levitada midagi, kui levitada midagi tõsist kellegi kohta, siis nii lihtne nagu ühendust võtta, eks. Ja siis ma üritasin päris mitme inimesega ühendust saada. Evelis Padariga näiteks, kes sotsides kandideeris, kes ütles, et Facebooki postituses, et tegi nagu uuele teatrile arupärimise, et kas tuleb mingi mentorus vestlus minuga ja niimoodi. Ja ma nägin seda ka, jah. Ja talle kirjutasin ja siis ühele ajakirjanikule ja veel paaril inimesel ja siis igalt ühelt neid ootasin nagu ootasin mingit aega vastust ja siis palusin kellegi tuttava kaudu kirjutada, et kuule, et minu kiri läks äkki rämpsu, et vasta mulle vähemalt, kas sa nägid või kas sa lihtsalt ei taha rääkida. Et see aeg tuli sinna otsa. Mm-hmm. Ma kirjutasin mitmele inimesele ja siis ootasin neilt viisakalt vastust. Ja siis jõudsin teie, nii. Sa võtkarite kontseptsioonist muidu teadsid midagi, ei teadnud? Ei teadnud, Twitteris sattusin peale. Okei, selge. Aga siis, no, selles mõttes, ma võin sulle nii palju öelda, et ma olen nüüd siin, ma ei tea, kas ma striimin nüüd kolmandat aastat või veel teist, vist isegi, et kolmandat. Ja mina nagu, minu suhtumine on kogu aeg olnud see, et kui keegi tahab, tule Discordi räägime, mul null probleemi sellega, tule, arutame kõike seda. Ja neid inimesi on, nagu mõtlesime, striimin kolmandat aastat. Neid inimesi on olnud, ma võin ühe käe sõrmede peal kokku lugeda, kui palju on tulnud. Et selles mõttes, et see on, ma leian, et see on Eestile üks nagu suga omane asi, et inimesed nagu aknast välja röögivad, aga ega nad tegelikult vestelda ei taha. Ja see on üldiselt probleem, millega ma olen nagu väga-väga nõus ja see ei ole probleem, mis on kuidagi mingisuguse kindla ideoloogia probleem, aga see on täiesti, see on suge, kasutaks suges terminit lainaks nagu inglise keeles nagu bipartisan probleem. Eks see on nagu vahet ei ole, kas konservatiivne, kas on liberaalne, kas on vasak või parempoolne, et see on minu arust nagu, noh, see on selline üldine probleem küll, ja. Et mul on hästi kahju, mul on tõsiselt kahju, et keegi sulle ei vastandud, sellepärast, et tegelikult see jätab sind sellisesse positsiooni, et noh, tegelikult ma ei ütleks, et sind on rünnatud, on võetud seisukohad otseselt, siis on rünnatud, okei, see ei ole rünnak, sa kasutasid palju paremat sõna, formavabandust, arupärimine, eks selle teatrile on tehtud arupärimine ja kõik suksed asjad, ja siis sina tegelikult seisad seal käed laiali, kulge, et nagu et noh, eriti kui sa reklaamid ennast välja, ma olen siin, ma olen nõus rääkima ja seda ei tehta, tegelikult see on veits nagu kehv olukord küll, ja et sellega ma olen nõus, aga kui me nüüd siit nagu edasi nüüd lippame, siis kas sul on nagu mingisugused süksed asjad, mis sa tunned nagu võibolla põletavad kõige rohkem, kas on mingi asi, millest meie võibolla saame valesti aru või kas mingi asi, mis kas artiklis, kas oli valesti sõnastatud või kas mingi asi oli nagu kuidagi mööda ka, et sa lugesid natukene kehvasti või midagi valesti tõlgendatud? Kindlasti oli, jah. No see esimese asja võib kohe seda öelda, et see vestlus meil tegelikult oli 2 tundi, eks, mille põhjal see intervju tuli. Mm-hmm. Ja siis see kahanes selleks, mis oli 9000 sõna või. Jah. Et mul oli endal selle mõttes vastutan kõige eest, mis seal oli suurt täielik, sest mul oli hästi suur võimalus sellesse toimetamisse panustada. Okei. Et kõik on seal täpselt nii öeldud, nagu ma selle sõnade tähepiirangu juures siis suutsin öelda, aga ma saan aru küll, et seda on võimalik, kui noh, teise ideoloogilise taustaga lugeda, et siis seal on hästi kerge või välja lugeda midagi, mida me sinna nagu ei pannud. Jah. No seda on tegelikult natukene, kui seda lugeda, siis on tunda seda, et ta on veits killustunud küll artiklina. Küll, aga noh, selles mõttes, et ta on loetav, aga on aru saada, et noh, siin nad on vestelnud kauem. Seda on artiklist aru saada. Okei. Aga kas sa oleks eeldanud, et selline asi juhtub? Nagu mis sellest artiklist sai, sellepärast, et see, et meie selle väiksekised sellega tegelesime, eks ole, aga tegelikult, noh, ma ei saa öelda, et sa olid süljetops, aga sa olid nagu süljetops päris paljudele
ma ei tea, inimestele ja sotsiaalmeedias ja selles mõttes, et mida sa nagu eeldasid selles mõttes, öeldes seda, mida sa ütled ja mis see kõik see on controversial selles mõttes? Ma eeldasin, et ilmselt nii lähebki, et teatud kontingent ei saa sellest, ei loe sealt välja seda, mis ma sinna panin, aga vist hästi palju luges see ka, mis pealkiri sellele pandi. Ajalehes ja internetis olid erinevad pealkirjad. See vist ei oleks nii suurt hoogu üldse kogunud, kui jälle ei oleks väga see mahlakas pealkiri sinna interneti. Ja, okei. Okay. Kas sa tead, mis paperlehes pealkiri oli siis? Paperlehte läks see, mis ma ütlesin seal selle sõja kohta, et ma soovin, et nii meil kui naabritel oleks valik vaba, tegi sellist. Okei. Okay. Fuck, okei, okay. Siis ma saan aru, mida siin toimetus tegi. Vaata, ma ei tea, kas sa oled kursis sellega, ma olen nagu täheldanud nagu seda, et tegelikult, mida nagu teevad meediamajad, on see, et paberleht on alati veits leebema pealkirjastamisega, kui on ju digiväljanne. Ja Postimees näiteks, see on üks asi, mida Postimees teeb ja see on asi, mida mina nagu absoluutselt nagu, ma ei taha öelda, ma jälestan seda, sest jälestamine on nii tugev sõna, aga ma jälestan seda täiega, on see, et Postimees vahetab pealkirjasid vahepeal. Nagu artikkel on sama, nad vahetavad pealkirja ära, et sa klikid uuesti peale, mingisugune sükkene asi. See ei ole ainult Postimehe teema, Eesti Ekspressil on sama teema, et kui minu need kolumnid on, siis on nad selle pealkirjaga, mis mina pealkirjastan. Ja siis, kui ma need tulevad nagu sinna Eesti Ekspressi, sinna uus leht, siis on nagu uus pealkiri, mis on nagu natukene sükkene välja kutsuma, me siis pühapäeval lastakse nagu uuesti välja ja siis pannakse sükkene pealkiri niimoodi, et siis hakkavad klikid lendama nagu. Okei. Okay. Nii nad teemad, jah. Okei. Ja küll, aga siis ma ei tea, nüüd on selles mõttes veist nagu sukkane, et mis on nagu selline asi, mis me ütlesime, millega sa nõus ei ole, mida sa tahaks seletada, vastu vajelda, meie seisukohta küsida, lasega ei ole. Eemest, vist kõik, mis te seal originaal podcastis oli, et me võime koos hakata seda, ma ei tea, otsast näiteks vaatama ja siis mis iganes, mis teile silma torkab või meelde tuleb, mida te ütlesite, siis neid asju äkki võiks lahtas. Põhimõtteliselt ma vist kuulama otseselt ei peagi. Mul on tegelikult peaks olema märkmetena täitsa olemas see. Et me võime mõelda, et me hakkame kuulama, aga et hakkame seda artiklit. Jah. Et meil on olnud igati pidi igasuguseid väga huvitavaid arutelusid sellel teemal väga, väga paljud erinevate sõprade tuttavatega, okei. Alustaks midagi lihtsast, mis on seisukoht, et kui sa pole midagi valesti teinud, siis ära vabanda. Et meil oli nagu Andresega mõlemal nagu see, et kas sa saad seda mõtet kuidagi laiendada ka, sellepärast, et antud hetkel on ta mõttena natukene absurdne, sellepärast, et inimesed ei pruugi teada, et nad on valesti käitunud. Mis tähendab, et kui inimene käitub valesti, üldiselt eksib mingisuguse normatiivi vastu, mida tema peab õigeks ikkagi, et kas põhimõte on selles, et kui mingiski on sinu arvates õige, siis see on ka õige või? Seda pist vaadata kogu seda lõiku korraga, et nagu ma alustasin, et tühistamiskultuuri taustal, jah, et kui on aru saada, et sinult nõutakse vabandust lihtsalt selle pärast, et kui sa vabandad, siis sa just kannad sellega oma jõu ära või tunnistad selle jõugu õigust, kes sinult seda vabandust millega absurdse eest tuleb nõudma, siis et selle koha peal peaks järgima seda reeglit, et kui sa tõesti ei ole midagi valesti teinud, siis ei pea vabandama. Mul tuleb üks näide meelde ühest Ameerika ülikoolist, Evergreen vist, mille direktor pidas mingit kõnet, siis kuidagi seletas niimoodi vehkis kätega ja siis teatud kamp inimesi seal püüdis talle, et
et pane need käed endale kuidagi tasku või et see, kuidas sa kätega vehid, see on rassistlik või see on mingi midagi sellist, et selline kool, mis oli täiesti ära keeranud selle rassismi teemaga. Mm-hmm. Ja siis selle hetkel see direktor vabandaski, pani käed kuhugi tasku või põue või külje peale, et ja tundub, et sellisele asjale alluda on ju vale, et see ei lükka maailma õiges suunas. See ongi see pull, et sinul on nagu mingisugune kindel näide, eks ole, aga kui meie loeme, et mina loen, et sinna kirjas, et kui sa pole midagi valesti teinud, siis ära palu vabandust. Sorry, aga tegelikult mina ei saa niimoodi selles mõttes sellest aru ja seda, mida sina nagu tunned või mida sina mõtled. Ja kui me räägime tühistamiskultuurist Eestis, eks ole, siis näiteks tuleb kohe mingi Aivar Mäen, mida räägitakse, et üritati tühistada nii edasi. Näiteks lihtsa inimese mõte läheb sinna, eks ole, ja siis ongi nii, et siin ei olegi nagu rohkem midagi vaja, et okay, cool. Ja siis ongi see, et kui Märt ütleb, et okay, aga kui sa nagu tunned, et sa ei ole midagi valesti teinud, et kas siis sa ei tohigi vabandada. Ja siis seal tegelikult see nagu lumepall veerema hakkaski. See on hästi huvitav, et kui me praegu räägime, vaata, ja ongi, me räägime, siis me saame nagu teinedest aru. Ja, aga kurat, kui see ongi see üks lause puu, me tegelikult väga palju vaja ei olegi tegelikult, et sattuda nagu rünnaku alla selles mõttes sellise lausega. Ja. Selles mõttes, jah, mina lihtsalt mõtlen seda, et nagu Martini näide on nagu selles mõttes ikkagi nagu väga super spetsiifiline ka, et nagu selle väga spetsiifilise näite pealt öelda niimoodi üldiselt, et noh, et siis mul tekibki kohe nagu, sealt see dissonants ilmselt tekibki, sest et minu probleem ongi nagu selles, et aga mis siis saab, kui on inimene, kes, et noh, absoluutselt kõikide asjad nagu võimalik liiga kaugele minna, rassismi mingisuguse, nagu sa nimetasid, et kõige selle modereerimisega on võimalik minna liiga kaugele, ma ei tea, kas keegi arvas, et ta tegi gängsaini või keegi fucking meemis, kõik on võimalik on ju, aga siin on nagu selline asi ka, et aga mis siis saab, kui ta eksib päriselt, nagu üldiselt me saame aru, noh, tegelikult see ei ole okei, mis ta tegi, aga tema ise on veendunud, et ta seda ei teinud, siis mis olukord nagu, mis olukord siis see on? Mingit võimalust ümber veenda ei ole. Ütleme, et ei ole, hüpoteetiliselt, ei ole. Noh, tal on lihtsalt see, et kui tal hakatakse asju seletama, siis ta ütleb, noh, mida iganes, see on mingi woke propaganda. Mm. Siis on kahju. Okei. Okay. Raske muud öelda. Okei. Ja siin võib-olla on nii, et hüpoteetiline, aga et kui sa lähed selle reegli järgimisega liiga kaugele, siis sellest on praegusel ajal vist vähem kahju kui sellest, et sa ei järgi seda reeglit. Võimalik, ma ei ole läbi mõelnud seda, aga äkki on nii. Okay. Praegu, pigem praegusel ajal tuleb vist rohkem jama sellest, et inimesed, kes ei ole midagi valesti teinud, ütlevad, et nad on. Vist. Et sa siis mõtled, et selline kultuur on nagu natukene haiglane, kus kohas inimesed päris täpselt ei saa aru, et keegi ütleb, kuule, see, mis sa ütlesid, see ei ole okei, nad tegelikult ei süvene, ja lihtsalt ütlevad, sorry, ja lähevad edasi selles mõttes. Sellises kultuuris on midagi tagurlikku, mis tunnistab oma eksimus siis, kui ta tegelikult arvab, et ta ei ole eksinud. Samastaks niimoodi vist. Okei. Selge. See ma võibolla natukene lihtsalt kommenteeriks nüüd kõrvalt nagu pilgu peal ise seda ka, me spekuleerisime, aga nüüd mul on hea võimalus käest küsida, et nagu kui me räägime nüüd, noh, me jõuame siin privileegidest igasugust asjadest või rääkida küll veel, aga et kas sul nagu see privileeg on, et kas sa olid koolis see, keda kiusati või sa kiusasid? Ei, mind eriti kiusatud, pigem ma olin
üsna lähedane sõber suur osa mu sõpradest olid need, keda kiusati ja siis ma neid enda eest nagu võitlesin või nii. Okei. Ja sa tunned seda, et see, et sinu sõprasid kiusati, et siis, sest et see on nüüd see, mida tegelikult võib nagu välja lugeda sinu tekstist või nagu sinu vastusest, et sinu sõbrad on ise süüdi natukene selles, et need kiusati. Kas sa mõtled seda lauset, et kiusatakse need, kes kiusale võimu annavad? Ja just. Aga kui ma võtaks näiteks siukse lause, et pea löövad ära rohkem need, kes on pikad. Mm-hmm. Sellest on välja lugeda, et see on pikad inimesed. See ei ole ju sama selles mõttes, et olles olnud kunagi väga, väga hirmse kooli kiusamise all kannatanud, eks ole, ja lugedes sellist asja, ütleme, et lasta lugeda või kes iganes loeb, kes on nagu kiusu all, eks ole, ja siis, et kes haavudes annavad kiusale võimu, neid kiusatakse, mis tähendab, et nemad on selles süüdi, ja siis tekib jälle küsimus, et okei, et kuidas siis nagu siis kiusatav peaks käituma, naerma või kui tal jalaga lüüakse perse või... Ja, aga seda ühendust, et nad on ise süüdi, seda seal ei ole. Aga vaata, see on jälle see, kuidas mina siit välja loen, olles emotsionaalselt laetud näiteks sellises situatsioonis. Kui sa ütled, et kiusatakse vaid neid, kes haavudes kiusajale võimu annavad, see ju ütleb, lause ütleb ära, et inimene on ise süüdi, kui teda kiusatakse, eriti laps nagu. Mida see annab nagu, mis nagu, kui ütleme, loeb seda kiusatav inimene, kiusatatav siis, jah, keda kiusatakse. Ma saan, jah. Minu arvan, et see on laus. Ma ütlen selle lause uuesti, et pea löövad rohkem ära need, kes on pikad. See selles struktuur on täpselt sama, eks ju. Aga sellest ei ilme, et ma mõtleks mingisugust süüd, et pikad inimesed on ise süüd. Aga ma vist teha saan aru, et kui sa oled emotsionaalselt sellega seotud, siis sa võid selle seose teha. Aga see lause... Kui sina ei ole emotsionaalselt seotud, siis sa ei saagi seda teha. Ja see oligi see, miks me arvasime, et sa oled olnud privilegeeritud. Selles mõttes, et... Ja, mis on ka selles mõttes, mida ta nagu ütles, et nagu siin on nüüd nagu see asi, et okei, meil on praegu räägime semantikast ja lauseehitustest, ehk siis kuidas siis peaks inimene reageerima, kui teda kiusatakse, et nagu eriti nagu laps, kellel on nagu loomu omane, on see, kui siin kiusatakse, siis on ikkagi iga inimene, no, inimesed reageerivad väga erinevalt, et inimestel on see on see fight or flight, mis on tegelikult vale, tegelikult on fight or flight or flee or freeze, et üldiselt on see, et mõni võitleb vastu, mõni tõmbab kössi, et siis kas need, kes nagu kössi tõmbavad, siis sinu, sa leiad, et nemad annavad kiusale jõudu juurde ja siis need kiusatakse edasi. Millega ma tahtsin selle lausega viidata, oli see fakt, et põhimõtteliselt peaaegu kõikidel lastel mingi 70-80% on mingi omadus, mille põhjal neid võiks kiusata, aga kiusatakse eks palju, palju vähemat hulka. Ja on saadud teada, et kiusatakse neid lapsi, kes on neurootilisemad, see on siis see suure viisiku omadus. Need saad emotsionaalselt kõigutatavam. Ja no, loomu poolest mingi protsent lapsi on sellised. Ja see on omadus, mida just kui saab treenida, mida saab tuua enda kontrolli alla, aga jah, mitte ka kõigi puhul ilmselt, aga kindlasti me ei tahtnud seda öelda ja no, ei öelnud ka, et see nende kiusat vaate laste endi süü. Ma päris nagu mul on siukene tunne, et sa võibolla ei saa aru selles, kuidas inimesed seda loevad ikkagi nagu selles mõttes ja asi ei ole mitte lugemises, vaid asi ongi nagu selles, et kui sa ütled, et mingi kontingent noori on neurootilisemad, ehk siis me võime öelda, et nagu selles kontekstis nad on nagu nõrgemad, et sest et nemad valitakse välja, need hakatakse kiusama. Ja sa ütled, et no, nemad on need, keda noritakse,
siis tegelikult on sealt väga raske mitte välja lugeda seda, et vaata nüüd see, vaata see inimene, milline sina oled, sellepärast sind kiusataksegi. See asetab süü ju sellel, keda kiusatakse. Võimalik, ma lihtsalt ei kujutanud seda ette, et keegi arvaks, et päriselt ka kõrgharitud inimene läheb ajakirjandusse ja ütleb, et lapsed on ise süüd, et need kiusatakse või et see on kuidagi paras neile. Et eeldus vist on see, et muidugi on ju kahju, et kiusatakse ja muidugi ei ole keegi seda nagu ära teeninud. Et see mulle tundus, et see süü omistamine on nagu liiast, et keegi ei eeldaks seda, et tänapäeval inimene läheb ajakirjandusse ja ütleb siukse asja välja. Okei. Andres, kas sa tahad midagi lisada, mille liigume edasi? Eelikult ei taha, me lihtsalt oleme hästi erinevates kohtades praegu selles, et kui meie võtame lihtsalt artikli ette, võtame fucking lause, me võtamegi selle lause tükkideks. See on see, mida võhkarid teevad ja see ei ole seotud sinu mingisuguse, või mitte mingisuguse, või see ei ole seotud nagu selle artikliga või millega, see ei ole nagu rünnak sinu pihta või selle pihta. Martin saab sellest aru, selles mõttes, ma olen sellest täiesti veendunud. Ma loodan, et sa saad sellest aru, et isiklikult ei rünnak keegi sind, vaid me ründame mõtteid. Ja must valge paberil või selles mõttes oli see mõte meile nimelt loetav, et selle teemaga läheks edasi, et me sain aru, mis sa mõtled ja lihtsalt meie saime niimoodi aru. Võibolla järgmine mõte on nagu see on see, noh, mul nagu hästi terav teema, nagu, mis oli, on see, et sa vähemalt sa ütlesid niimoodi, et lääne riigid on kasutanud pandeemiat piiramis või muud tagasivõtmiseks. Et kas sa nagu üldiselt leiad seda, et mindi üle piiri siis koronapiirangutega, et noh, et sa lisasid veel seda ka, et demokraatlikud riigid seal lugas Eesti eiravad Nürnbergi õppetunde, mis that's funny to me. Et ühesõnaga ma alustaks sellest, et millised need piiramisvõimu võtted, mida on kasutatud, millised need nüüd on nagu säilivad praegu pandeemiast alates? Et mis millised need piirangud praegu ka veel kehtivad või? Jah. Praegu minu arust ei ole midagi ju või on või? Ei olegi, et selle koha pealt mul ongi nagu see, et nad kasutasid ära seda, et nad kasutasid pandeemiat ära piiramisvõimu tagasi võtmiseks, aga seda päriselt ei saa öelda, et nad on midagi nagu seda nagu tagasi võtnud, kui nad on kõik vabadused uuesti tagasi andnud ju. Võimalik, just kui võib niimoodi vaadata, aga muidugi see toht on selles, et me korra käidi nagu selle varbagi seal külmas vees ära ja nüüd kui on järgmine kord mingi selline juhus, siis minnaks juba terve jalaga ja siis terve kehaga ja niimoodi, et loodi pretsedent, et nii teha on okei ja võibolla järgmine kord saame teha natuke rohkem. Okei, okay. Ühes on ka sellukene nagu libe tee on siis sinu arvates nagu tehtud, et nüüd on nagu pretsedent tehtud. Ma siin ütlesin, et libe tee. Okei, okay. Ja sulle ütlesid, et libe tee. Kõdagi libe tee ütlesid sa selle kohta, sa nimetasid vaktsiine. Ma eeldan, et sa seda välja öelnud, aga sa nimetasid vaktsiine geeniteraapiaks. Et kas sa tead, et vaktsiinid ei ole geeniteraapia? Nüüd ma võin selle pikalt lahti seletada. Ma peaks, ma võtan selle lause lahti. Ja siin on nüüd siuke asja, eks ju. See kõik oli täiesti läbi mõeldud. Esiteks ütlen siis, miks just kui võiks öelda, et ta on geeniteraapia ja siis miks ma üldse panin selle sõna sinna sisse, miks ma lihtsalt ei öeldud, et vaksiin. Mm-hmm. Esiteks geeni ma praegu loen ka, isekas geen, Dawkins, et mis asi geen on ka
ütleme, et see ei ole ühist definitsiooniga teadusmaailmas, millega kõik oleksid nõus. Et jah, kahjus kui läheb nagu jälle semantiliseks argumendiks või aruteluks, aga see, mis kui vaadata muidu Wikipedia definitsioone või mingit terviseametite definitsioone, siis see on ka ajaloo jooksul muutunud, mis geeniteraapia täpselt on, nii nagu see tehnoloogia on edasi arenenud. Et kui võtta geeniteraapia, see väga, väga kitsas definitsioon, et geeniteraapia on see, kui sa sisestad või võtad ära DNA-st mingisuguse lüli siis meditsiinilisel eesmärgil. Et ainult see on geeniteraapia, siis jah, see mRNA-tehnoloogia ei ole geeniteraapia selle väga-väga kitsa definitsiooni järgi, aga kuna see tehnoloogia on ise ka kogu aeg muutunud või arenemas, siis erinevatest kohtadest võib vabalt teha argumendi, et see, kui sa sisestad rakku informatsiooni molekuli, siis täidab täpselt sama rolli nagu DNA, ehk siis selle molekuli põhjal sünteesitakse mingit valku, pannakse rakk tegema midagi, mida ta muidu ei teeks. Ainuke erinevus on lihtsalt see, et see sisestatud informatsiooni molekul ei jää selle rakku DNA-sse. Ka see on geeniteraapia ja seda, ka selle protseduuri kohta on kasutatud sõna geeniteraapia. See on lihtsalt semantiline argument. Okei, okay. No selge, mul on hästi hea meel, sest ma lugesin seda ja ma lugesin vist reaalselt vist sama asja, mida sina. Et jah, üldiselt mis on minu probleem on see, et sa ütled, et ühist nagu konsensust ei ole, aga tegelikult kui keegi ütleb Kenani Waumert, ütleb geeniteraapia, siis tegelikult meditsiini jaoks tähendab see ikkagi väga selgelt seda, et viiakse sisse muudatused inimese genoomi, rakutuuma ja rakutuumas ehk siis DNA-sse ehk siis see on geeniteraapia, et nagu selles mõttes me võime absoluutselt, nagu siin on see ka on teadlane, kes väidab meile eitlikult, et ta on mRNA vaksiinide looja, eks ole, see on Robert Malone, kuigi teda nagu leiutajaks nimetamine on täielik absoluutne liialdus, et siis tegelikult nagu on olemas teadlasi, kes on päriselt teadlased, kes leiavad teist, kes arvavad, et tegelikult vist on niimoodi, aga kui me räägime nagu üldiselt nagu sellest meditsiinist, siis geeniteraapia on siiski väga kitsas tähendus ja nagu selles mõttes, et jah, ma saan aru, hästi mugav on selles mõttes, et see on tähemalt see, kuidas mina seda loen, on nagu see, et jah, et geeniteraapia, jah, kitsas tähendus ei, aga kui me seda definitsiooni laiendame, siis jah, aga sellisel juhul me võime tegelikult laiendada hästi palju, et ma võin öelda, et ibuprofeen on ka tegelikult geeniteraapia, sest et mul pea ei valuta enam, sest et ta viis organismi sisse mingisuguse muudatuse. Et selles mõttes ma nagu ikkagi minu kriitika selle kohal täielikult säilib. Seal on mingi selline erinevus, et kui me ei tohi maalimise kohta öelda maalimine, kui sa teed seda pintslasemel rullikuga näiteks. Mingi selline, tehniliselt jah, et me teame maalimine käib pintsliga, aga ta teeb rullikuga, tulemus on sama, et sul on lõuendil, eks ju värv. Aga jah, nagu ma ütlesin, et see on see... Siis me nimetame, et see on teine tehnika. See on maalimine, ikka tehnika on teine. Just jah, vist said aru, mis ma tahtsin öelda. Et jah, see jääb semantiliseks. Aga on argument, et ka selle kohta võiks niimoodi öelda. Aga siis, kas ma liigun edasi selle juurde, miks ma üldse ütlesin seda? Jaa, absoluutselt. Et siin selle pärast, et me kõik teame, mis on vaksiin, eks ju. Me kõik vähem ka usaldame seda tehnoloogiat, mille see on nüüd juba nii vana, et seda ka koolis bioloogis õpitakse. Me teame seda mehanismi, kuidas see töötab. Me teame, et see on ohutu, need üksikud kõrvalmõjusid, mis on, me ka teame. Et see on nagu see vana, hea, tuttav asi. Ja siis ma kasutasin seda sõna vaksiini asema selle pärast, et me võime jääda vaidlema selle üle, et kas ta on geeniteraapia või ei ole, aga on suht selgunud, et ta ei ole vaksiin, sest et ta ei vasta
vaktsiini definitsioonile, et ta ei anna sulle immuunsust. Ja ka inimestele reklaamiti seda uut tehnoloogiat. Selle vana hea tehnoloogia sildi all. See on minu probleem. Miks ma selle niimoodi sõnastasin? Et kasutate ära mingisugust vana tuntud vaktsiini nime millegi kohta, mis on millegi kohta, mille kohta me nii palju ei tea. Et inimesed ei saanud teha nii teadliku otsust, kui nad muidu oleks võinud teha. Ja. Sa ütlesid, et see vaktsiin ei anna immuunsust. Millised vaktsiinid annavad immuunsuse? Nagu täieliku immuunsuse? Sa mõtled seda või? Et nagu mul lihtsalt tegib see küsimus, et ta ei anna immuunsust, et nagu, noh, eks ikka nagu mõnedel inimestel ju andis ka. No kui siis üli vähestel, et kogu aeg tõmad, noh, ütleme, et kui sa vaktsineerid ennast selle marutõve vastu näiteks, siis sa ei pea, noh, sa võid aasta kümnete pärast vist minna sellesse järgmisesse kontrolli, et kas sul on immuunsus alles, jah, on küll. Aga seda vaktsiine ka alguses reklaamiti just, et vaktsineeri, siis sa ei jää haigeks ja siis võeti samm tagasi, et vaktsineeri, siis sa ei anna edasi ja siis võeti jälle samm tagasi, et vaktsineeri, siis sa võed nagu mingi protsent kergemalt. Et see on suht... Aga miks seda tagasi võeti? Kas sa seda ka tead või? Miks seda muudeti kogu aeg? Sest et see oli just kui ole. Sellepärast, et meil tulid uued tüved, viirus muteerus mitu korda. See oli üks peamisi põhjusid ja me ei saa ignoreerida seda ka, et tegu oli täiesti uue haigusega ja vaktsiinid töötati veel esimese tüve jaoks, et omikroni puhul oligi nagu see, et noh, deltast ei maks üldse rääkida, deltaga oli täielik probleem, selles mõttes, et delta oli, noh, delta nakkus oli hästi kõrge, ja omikroniga vist on isegi niimoodi, et omikronil on kõrgem, aga haigus on kergem. Et see on nagu üks põhjus, miks seda kogu aeg muudeti, et see muudeti nagu täpsemaks nagu vastavad hetke olukorrale. See on hästi paljudel vaktsiinivastastel ka nagu hambus kogu aeg on nagu see, aga noh, seda on, võib neile seletada, aga mulle tundub, et noh, neid reaalselt ei huvita. Aga asi oligi selles, et tegu oli ju muteeruva viirusega. See on see põhjus, miks oligi. Need muudatused nagu sisse viidi, nagu, et noh. See on aru saadab. Nii, ehk siis noh, tegelikult nagu otseselt nagu ei valetatud mitte kellelegi ju. Üks, et tava inimeste eeldus ikkagi oli, et sa teed seal ühe vaktsiini ära ja siis on just kui siis on nagu siis on korras, et siis sa seda haigust ei põe. Nii, nüüd selle koha peal ma võin sulle vastu tulla öelda, et selle koha peal võis kommunikatsioon isegi olla tegelikult üsna kef, tõesti. Et noh, tegelikult me võime öelda seda, et tegelikult vaktsiine kui selliseid, mis tagavad absoluutse kaitse, ei ole olemas. Need ei ole olemas. Et ma teadsin, vabandus, mida ei teada, ma eeldasin, et mul marutoodi vaktsiinist räägid, sellepärast, et see on üks kõige paremini toimunud vaktsiine maailmas. Sa võid reaalselt nakatuda olla nakatunud ja kui sul ühtegi sümptomeid veel ei ole ja sa saad vaktsiini, you're fine, mitte midagi ei juhtu. Aga gripi vaktsiini tehaks iga aasta, sest et tüved muutuvad kogu aeg. Et selles mõttes, et tegelikult siis nagu gripi vaktsiinil on ka mõnes mõttes ju sama probleem ja tema on nagu see, noh, klassikalises mõttes see õige vaktsiin siis, millel on nagu see, et aga ikkagi on vaja vaktsineerida, sest et vaat nüüd järgmine aasta ta ei tööta. Et selles mõttes, et ta ei anna immuunsust. Et nagu ja see kasu sureb kehas lõpuks ära, kui peaks tulema sama tüvi tagasi, siis saad ikkagi haigeks. Immuunsus ei säil igavesti. Ei, muidugi. Et selles mõttes, et ja ma tuletan sulle meelde, sa ütlesid, et see ei ole vaktsiin, sest et ta ei tekita immuunsust. Aga tegelikult nagu see ikka ju ei ole ju tõsi, mida sa veidad.
võtame siis sellise juhul me peaksime nimetama seda peaksime nimetama eri tüvede tekitatud haigusi täiesti erinevateks haigusteks. Siis vist saab öelda, et sa olid sa olid ühe vastu immuun, aga põdesid teist. Okei, aga gripi vaktsiin ikkagi ju ei säili, et see immuunsus ikkagi kaab ära. Eks siis, kas siis gripi vaktsiin ei ole ka ikkagi vaktsiin või? Sellepärast, et see on see, kuidas sa koronaviiruse vaktsiini ründasid põhimõtteliselt. Ei, ma ütleks, et ta on vaktsiin, sest et jah, just kui selle ühe tüve vastu sul on eks või immuunsus olemas. Ja ma jään seal terminites jänniga näiteks selle poolest veel, et kas te olete kuulnud Brett Weinsteinist ja Heather Hyingust? Tead, ei ole relevante, kas meie teame sellisest chat ei tea nii, sa võid vaata jälle selgitada ikkagi. Okei. Okay. Põhimõtteliselt nad on kaks seda kaks evolutsioonibioloogi siis Ameerikast ja nad on minu põhiliseks allikaks siis või kelle kaudu ma kuulen kuidas nemad ise lahkavad mingisugused teadusartikleid või kuulan nende vestlusi mingite arstidega, et nende kaudu ma just kui võtan seda nende abil ma olen suuresti kujundanud need seisukohad ja mis ma olen ka üritanud kõikides intervjuudes teha, et kui me et minuga rääkides võib üsna kiiresti, eks noh siia ma olin maskasi rääkida aga et mingilt maalt edasi võib jääda noh tähendab ma jäägi kindlasti mingite meditsiiniliste terminite taha nagu kinni ja siis ma igal pool kus ma vähegi saan ma olen üritanud, et aga kuulake neid või lugege seda raamatut ja jah siis lihtsalt tekib see klassikaline probleem, mis on nagu see et sa oled seda kindlasti Facebookis ka näinud, et keegi ütleb et noh, tegelikult on kõik inimesed on reptiilid, kus sa seda võtad, no otsi ise vaata see tekitab, vaata selle efekti et ega siin küll jah, selles mõttes ja ma tulen sulle selle koha peal vastu, et on väga keeruline nagu selles mõttes, me sinuga me oleme näitlejad ja siis me ei ole nagu kuulame podcasti, siis hakkame järsku rääkima, nagu ajama suus sellist juttu välja, nagu ma ei tea, Irja Lutsar hakkame perfektselt rääkima meditsiinist, yeah, that's not gonna happen ja, aga üldiselt nagu, mis puudutab neid vaktsiine, siis nagu noh selles mõttes ma soovitaksin mõelda nagu selle peal ka natukene, et kui ta kõnib nagu part, et pardi häält ja näeb välja nagu part, et eks see nagu part ikkagi lõppkokkuvõttes ilmselt nagu on või jähemalt piisavalt sarnanasi sellele, et nagu vaktsiin kui selline nagu tegelikult ei ole ka nagu päris täpne nagu rünnata, et noh, ta ei ole vaktsiin, sest ta toime mehanism on teissugune, aga tal on ju tegelikult teine nimi, juu, ta ei ole vaktsiin, ta on mRNA vaktsiin. Tema tööpõhimõte on nagu vaktsiinil, aga ta on mRNA vaktsiin. Jälle seal jääb ka nüantse, et sa neid see Brett Weinstein, tema üks suur huvi on immuunsüsteem ja ta on seda lahti seletanud, et seal on vahe neid immuunrakkeks on erinevaid ja ma kohe jooksen kinni, aga seal on ka vahe, millise kohe tuleb meelde. Et seal on ka vahe, kas on immuunoglobulin ei tule ikka.
vahe, milline immuun sust tekib, milline immuun rakk just kui tööle hakkab, midagi sellist. Ja me jõudsime sellepärast, et ma ikkagi, sul võib olla õigus, aga ma jään ikkagi selle juurde, et viidata sellele, et see tehnoloogia on hästi uus, või noh, ütleme, ta on paarkümmend aastat vana, aga inimkehas on ta eks uus, et sellele tähelepanu pöörata, ma õigustaks ennast, et see sõna kasutus oli nagu välja teenitud või. Et selle eesmärk oli sellele viidata ja noh, see oli ka muidugi eks hästi lühike viide, et nüüd selles ühes sõnas peaks just kui kõik see info sisaldama, mis ma praegu rääkisin, aga see on eks võimatu. Ma ütleks, et see oli, võib lõpuks välja tulla mingis, ma ei tea, mitme või mitme kümne aasta pärast, et sul või teil oli õigus, aga ma usan, et see tähelepanu juhtimine sellele on vist väärt. Kui oli arvu saada praegu? Jah, no see on lihtsalt selline olukord praegu, et see on selline agree to disagree olukord selles mõttes, et ma ise tunnen nagu seda, et ma nagu jah, okei. Ma arvan, et me võime järgmise teema võtta. Andres, ma arvan, et sa vist me hakkame nüüd meestest ja naisest rääkima. Andres, nüüd sa võid tagasi ruumi tulla. et... Ei, selles, ma lihtsalt kuulasin seda ja ma saan aru, et see ei ole nagu võimalik nagu ümber ju meelt muuta selles mõttes ja mina olen selles mõttes Märdi ühes paadis, et me oleme nagu vaktsiini usku selles mõttes. Ei kuule Andrest ikka. Millegi pärast ei kuule. Andres, tegelikult ma lähen järgmises teemase sisse. Vaata Discordi settingutest ole hea. Mul on selline tunne, et sa oled oma veebikaamera mikri peal. Mõtlesin, et Andres kõlab nagu tuleks telefonis. Aga ma arvan, et sa oled Discordis, sa oled millegi pärast räägid läbi veebikaamera. Aga ma lähen selle kõige tähtsama teema peale. Vähemalt selle, mis... Et noh, need... vaktsiinid asjad, nagu need asjad kõik ühel hetkel kukuvad sinna, et keegi kuskil on öelnud seda vale infot, seda disinfot, seda misinfot, siis on see päris info, ei aita kommunikatsiooni errorid ühesõnaga, see ongi väga keeruline asi, kus kohas nagu ujuda. Aga võtame siis selle teema, mis on, et räägime meestest ja privileegidest või siis sellest, et kas need on või ei ole. Et mis sa ütlesid, mis mulle nagu see küsimus oli nagu see, et noh, jällegi ma saan aru, et see on kahe tunnine vestlus ja sealt on midagi nagu välja võetud, et see lause, meeste siis privilegeeritust võetakse just kui tõsi asjana, aga mida selle tõestuseks näidata on, et ainukene seadusandlik institutsionaalne piiramine kehtib täna meestele ja siis on nimetada, et see on kaitsevägi ja luba suguelundite mutilatsioonil on ju. Mul kohe lendavad peale igasugused erinevad kasvatusmeetodid, mis on või siis ideed, et noh, poisid teevad poisteks ja palgalõhe, mingid mansplainimised, klaaslaed, vägistamiskultuur, kõik suksed asjad nagu löövad mul kohe pähe. Aga sina oled inimene, kes küsib, et kas on midagi näidata. Ja nüüd minu küsimus on nagu selles, et kuna sa viitad seadusandlikule piiramisele pigem, siis minu küsimus on nagu see, et kas privileegid saavad eksisteerida ainult siis, kui nad on seadusesse sisse kirjutatud? Ei, muidugi mitte. Ma vist saan kohe ühe lausega ära lahendada selle, et üldiselt, kuidas kõik vist seda mõistavad või on mõistnud, on see, et me räägime nagu üksikutsest privileegidest, kas meestel on mõnigi privileeg. Aga see, millest see vestlus oli, et kas mehed üldiselt on see privilegeeritud sugu. Saate aru sellest vahest? Jah. Et kui nüüd see lüke teha, kas siis muutub see lugemine? Noh,
Jah, kui te räägite üksikutest privileegidest, noh, siis on nagu, see on no-brainer. Absoluutselt igal inimesel on mingisugused privileegid, hoolimata sellest, millises seisusest on. Ja nüüd absoluutselt on olemas inimesi, kes on, kellel on privileeg, et nad on, ma ei tea, mentaalselt selles seisukorras, et nad arvavad, et neil pole ühtegi privileegi. Ja. Et selles mõttes, et aga kui ma esitan sulle sellise küsimuse, kas üldiselt nagu... kas nagu male privilege, mis on see termin, mis on siis eesti keeles, on siis, no, ma ei tea, meeste privilegeeritus, kas see on üldiselt nagu tervikuna, kas mehed on privilegeeritud sugu või mitte? Nüüd küsin minu kas seda, jah? Jah. Ma ütleks, et ma ei tea ja mitte keegi ei saa seda teada. Et need... just kui minu vastuse kokkuvõtte ka sellele küsimusele, et need privileegid ja siis, no, mis privileegi vastandina võiks kasutada, kannatused või piirangud, need on nii mõõdetamatud asjad, et mitu kannatuspunkti annab see, et sa oled see sugu, keda vägistatakse näiteks enamasti, või aga mitu kannatuspunkti annab see, et sa elad 5-6 aastat vähem. Et need on nii inimlikud, nii numbritesse pandamatud asjad, et ma ei suuda uskuda, et keegi on kõik need erinevad privilegeerituse viisid ja siis erinevad kannatamise viisid sugude vahel kokku liitnud ja tulnud välja, et meeste üleüldine privilegeeritus on niivõrd iseenesest mõistetav igapäevane tõsi asi, et selle saab intervjuu küsimusse panna kui ilmselgelt mõistetava asja maailma kohta, et see on miski, mida mina nüüd pean seletama, et kuidas, et noh, muidugi sinul, Martin, on ju mehen, on ju privilegeid, et kuidas sa neid arvesse võtad. See oli see minu mõte, et neid, et kas keegi tõesti on selle võõdetamatu tehte ära teinud ja sellise tulemusega lagedale tulnud. Okei, okay. aga selles mõttes, et kui me hakkame vaatama mingisuguseid privileege, mis on meestel, et mida on võimalik mõõta, eks ole, ja siis kui me paneme nad nagu, noh, pehmelt öeldes joonele, siis see ongi see, mida me ju siiamani teinud oleme ja tuleb välja, et meestel on ikkagi nagu ühiskonnas on mees olla, on ikkagi nagu natukene ju lihtsam. Et selles mõttes, et see töö on ju tegelikult ikkagi ära tehtud. Et nagu selles mõttes sinu praeguse vastuse nagu minu jaoks probleem on nagu selles, et sellisel juhul kõik sotsioloogilised mingisugused nähtused, mis nagu inimkonnas on, siis nagu järeldusi, kui sellised ei tohiks nagu teha, sellepärast, et me ei tea every little dirty fact. Et nagu selles mõttes me ei ole meie numbritesse pannud nii palju, kui on võimalik ja sellest on nagu välja joonistunud ikkagi see, et nagu mehed on nagu privilegeeritud seisundis tegelikult ikkagi ühiskonnas. Jälle ma ei ole kindel, ma ei ole nõus, et kõiki me võime üks aaval hakata mingid asju läbi võtma ja siis äkki me näeme seal mingid tuentsi, et noh, mis on näiteks mingi sinu arust ilm selge mingisugune privilegeeritus. Meestel on näiteks tööturul eelis. Minu arust see on ilmselge. Meestel on tööturul eelis sellepärast, et meil on ühiskonnas sotsiaalsed hoiakud, mis tähendavad seda, et mehed on usaldusväärsemad tööjuures, sest et nad ei lähe töölt ära, kui nad rasedaks jäävad. Neil on üldiselt, noh, meil on ju olemas tegelikult, ma arvan, et sellele see nagu vastu ei vaidle, et on olemas töökohad, mida üldiselt vaadatakse, et need on meestel. Ja need toovad kaasa olukorrad, kus kohas, näiteks kui autoremondi luksep, kui on mehed tööl, siis kui on mees ja naine kandideerivad, siis on väga selge, et tööle võetakse mees, sellepärast, et eeldatakse, et naised ei oska seda tööd teha. Näiteks sellised privilegid eksisteerivad. Kas sellel privilegil on ka mingi vastaspool? Mm.
kas on mingid töökohad, noh, ilmselgelt on, kuhu võetakse. Kindlasti on, jah, sotsiaalsete hoiakute pärast kindlasti on. Kui näiteks lasteaia kasvatajaks läheb mees, siis noh, seal on eeldus, on see, et on pedofiil. See on üks kõige, see on kõige pöörasem näide vastupidisest, jah. Mm-hmm. Jälle, kui nüüd kõik need asjad kokku võtta, siis... Võib-olla see peaks hakkama mingist teisest osast. Kas minu heli ei ole ikka kuulda? On küll, sa oled kuulda. Väga ilus oled. Kõik on hästi jälle ikka? Kõik on hästi, jah. Sul on vale mikker, aga me saame hakkama. Kui Andres midagi ütles, siis ma ikkagi ei kuulnud praegu. Hästi, hästi, hästi veidel. Martin ei kuule sind millegi pärast ja ma ei tea, miks see nii on. Ma proovin praegu hästi pikk vaikus, ma proovin mõelda, kust otsast seda. Kus osas ma saaks ennast seletama hakata? Selles mõttes, kui sa lubad, ma korra segan siin ikkagi, et kas sa tahtsid oma jutuga nagu jõuda sinna, et seal, kus on meestel mingisugune privileeg, siis nagu vastast poolel kuskil on naistel privileeg nagu vastu või? Mitte ka päris seda, et see ei ole alati võrdselt, aga et... et need asjad, noh, näiteks tööturg, jääb nagu alati mingi, nende numbrite taga nagu alati on midagi, mida me ei näe. Nendest ei saa järeldada mingisugust privilegeeritust automaatselt või No need numbrite taga reeglina on sotsiaalsed hoiakud selles mõttes, et noh, kui me räägime, no ma võin tööturubelt võime minna, noh näiteks tööturuga sannane, see on palgalõhe näiteks, et noh, kui me lähme palgalõhe peale, et siis palgalõhe taga on ju väga selged sotsiaalsed hoiakud ja nendest tulenevad nagu probleemid, et tegelikult naised kokkuvõttes teenivad vähem kui mehed näiteks, nagu, et... Ja see tuleb sotsiaalsetest hoiakutest. Me võime seda lugeda privilegeeritusena. Ja seal, ma usun seda, et seal on vist ka eksju nüantse, et kui palju sellest tuleneb mingitest naiste omadustest peale selle, et nad on lihtsalt naised, eksju, et see hästi suur palgalõhe number kahaneb. Aga siis me jõuame selleni, et... miks see on halb, kui naised saavad vähem raha? Nüüd tundub hästi imelik küsimus, aga... Sellepärast, et see näitab seda, et ühiskonnas on naine on vähem väärt. Naine on vähem tasustatud tööturul. See tähendab üldiselt seda. Sellest tekivad järgmised probleemid, mis on see, et kui naine tahab töökohta vahetada, siis on järgmine sotsiaalne surve on see, et naised ei julge palka juurde küsida. Mida see on hästi veider on see, et süüdistatakse naised, noh, te ei julge rohkem palka küsida, aga see ongi surve. Et selles mõttes, et kuidas palga läbi rääkimistel naistesse, kui mees küsib kõrgemat palka, kui muidu pakutakse, siis ta on enesekindel. Kui naine küsib, siis ta on nõudlik. Et nagu siin on nagu teatud nagu sellised tooni erinevused ja sotsiaalsed surved eksisteerivad. Et kui naised on ühiskonnas selles positsioonil, et me objektiivselt peale vaadates palgalõhet ütleme, et naised on tööturul vähem väärt, siis kui ta läheb järgmisele töökohale, läheb tööintervjuule, siis tema väärtus on väiksem ja talle tahetakse vähem palka maksta. Mhm. No see on üks on see küsimus, ma vist ilmselt me ei ole nõus selles, mil määral see jääb
nende sotsiaalsete survete taha. Mul kadus Andreas ära nüüd. Mul ka. Ta otsustas lahkuda. Et me ilmselt ei nõustu selles, mill määral see jääb nende sotsiaalsete survete taha. Näiteks see palga juurde küsimine. Ma olen pigem kuulnud seda, et see tuleb mitte nii väga mitte sellest, et naisele tahetakse vähem anda, vaid kuna tal on teatud selle populatsiooni tasandil teatud teistsugune temperament, näiteks siis suure viisikuse koostevalmidus, see tuleb tuttav ette. Ma ei ole kuulnud kunagi, et see oleks põhjus, miks naistele tahetakse vähem palka maksta, aga jah, selles mõttes, kui sa praegusel hetkel nagu seda argument ehitama hakkad, siis sa hakkad kirjeldama mulle põhimõtteliselt, et milline on nägemus, milline on naine ja siis lõppkokkuvõttes on see argument endiselt see, et noh, naine ongi tööturu vähem väärt, sest et ta on naine. Sa juvad sinna auku. Ei, ma ei taha seda öelda. Ma räägin selle lõpuni, see lähen nüüd teise asja juurde, et üldiselt noh, on suur viisik on need viis temperamendi noh, iseloomu omadust põhimõtteliselt, mida praegune teadus kõige rohkem aksepteerib, mida suudad mõõta ja siis seal üks omadus on koostevalmidus, mis mõõdab siis seda, et kui palju on inimene nõus endast ära andma või endast tohverdama enda kulul midagi tegema koostevalmidus ja need, kes on mitte koostevalmid, need siis on rohkem enda õiguste ja enda heaolu eest väljas ja vähem kompromissi altid. Ja see koostevalmidus on üks omadus, mis on meestel ja naistel erinev, et naised on populatsiooni tasandil hästi palju koostevalmimad. Ja see mängib palga läbirääkimistel siis nii pidi rolli, et kui sa oled vähem koostevalmis, siis sa saad rohkem palka lihtsalt selle pärast, et sa oled rohkem enda eest väljas, sa küsid rohkem, sa nõustud, oled valmis väikest pakkumist ära lükkama ja niimoodi, et see ei suur osa neist asjadest ei tule mitte ühiskonna, mitte tööandja poolt, vaid samamoodi saaks vähem palka väga koostevalmis mees. On osa naisi, kes on pikemad kui osad mehed, samamoodi on osa mehi, kes on koostevalmimad kui osad naised, et kui sa oled väga koostevalmis mees, siis sa saad ka vähem palka. Et kui me hakkaks tagaema võrdsust, siis me ei saa, või seda palga lähed vähendama, siis me ei saa lihtsalt tekitada mingid initsiatiive, et anda naistele palka juurde, vaid me peame tekitama mingi initsiatiivi, kuidas anda palka juurde vähem, tähendab siis rohkem koostevalmitele valmis inimestele. Ja see läheb siis mingisuguseks distoopiliseks ühiskonnaks ära, sest et sa pead hakkama mõõtma seda, et enne kui sa palga läbirääkimistele lähed, sa pead tegema mingisuguse psiholoogilise testi ja siis peab võtma mingi koefitsendi leiutama ja siis kui tuleb välja, et see, kellega sul just töövestlus oli, on väga koostevalmis inimene, siis sa pead selle palganumbri, mis sa talle pakkusid, korrutama mingi, ma ei tea, 1,3 tegelikult. Et see läheb nagu hästi palju sellest palgalõhest üldse erinevustest meeste naiste vahel ühiskonnas tuleb bioloogilisest omadustest, mida on raske hakata, mille mõju on raske hakata vähendama. Ma läheks näiteks selle juurde, mis võibolla näidata, mis ma sellel mõtlen, on see, et naised eks ju teenivad väga palju kui palju see on eks vaieldav, aga teenivad vähem kui mehed, aga neil ei ole probleeme raha kulutamisega, sest et naised teevad 75-90% kõikidest ostu otsustest. Mitte mingisugused väiksedest on mitte toite riided, vaid kinnisvara ja autod ja tehnika ja elektroonika. Et kuigi naised populatsiooni tasandil teenivad vähem, siis nad kulutavad
mõjutavad põhimõtteliselt kõik ostuotsused, mis üldse maailmas tehakse. Kas siin on juba näha, kuhu ma sihin? No üldiselt endiselt nagu see jutt on, ma olen seda juttu põhimõtteliselt, ma olen seda kuulnud, aga see asi siis joonistub välja selleks, et probleem on bioloogiline põhimõtteliselt, et põhjus miks naised saavad vähem palka on bioloogiline. Mitte läbinisti, aga mina ütleks, et enamus osas ja bioloogiline ja evolutsiooniline, et meil on toimunud kui vanaks siis inimliiki lugeda, kas viimased 100 000 või viimased miljon aastat on toimunud seksuaalne valikus, emased on valikuliselt siginud isastega, kellel on kalduvus koguda ja kontrollida rohkem ressursse. Et siis ka nagu ei ole ime, et meil on üks suu, kes seda üritab rohkem teha, sest et naised ise on just kui mehed selliseks kasvatanud mingi mõttega. Kui ma korras segan, kas meil nüüd on kuulda ei ole ikka? Mina kuulen sind. Martin, kas sa Andres kuuled ka või? Kas mind on kuulda või ikka ei ole? Ei, ikka ei kuule. See on võimalik, et mina olen ta ära mõutinud kuidagi enda. See on võimalik, et sa oled ise ära mõutinud. Ja kui sa lähed Andrese peale ja right-clickite peale... Ei, ma praegu näen, et ma ei ole seda teinud. Kas keegi teine kuuleb mind üldse või ei kuule? Mina kuulen. Tean, kas mul on üldse mõtet siia selles mõttes praegu? Mina ei kuule lihtsalt, jah. Mina kuulen sind. Väga hästi on Andres kuulda, kirjutas keegi. Okei, selge. Siin ma olen nüüd korraks jälle häälega tagasi. Seega ma kuulan teid edasi ja nüüd ma saan mõelda selle peale, et vähemalt keegi mind kuulab. Esega, Andres ei öelnud midagi sulle praegu. Okei. Jaa, aga siis kui, aga siin nagu, me astume ikkagi nagu selles ämbrisse, et kui me räägime, et see on bioloogiline ja et see ressurss on olnud naiste käes, siis mul ikkagi tekib nagu, siis me eirame ikkagi seda, mida meil on olnud ajaloos ikkagi väga, et ühiskond on meil, noh, tegelikult ta on siia maani pigem patriarhaalne, et siis kas asi on selles, et ta tegelikult ei ole patriarhaalne, et ta siis on matriarhaalne või kuidas sa nagu sellesse nagu suhtud, et kui ma ütlen sulle, et meil on patriarhaat pigem? Millest see väljendub? Seda, et mehed on ühiskonnas juhtivamal positsioonil kui naised. Mehed on reeglina otsustajad, see tähendab seda. Või noh, väljendub selles. Aga jälle ma ei ütleks, et mehed on otsustajad. Kui naised teevad valdav osa turu otsustest. Otsustest, kuhu poole, mida maailm peaks tootma, mida turg peaks tootma, kuhu poole me peaks liikuma. Valdav osa sellest teevad naised, et evolutsiooniliselt võttes on mehed just kui tööriistad oma naisele ja lastele ressursside teenimiseks. Aga kus see statistika tuli? Ma seda kui, kui me võtame, võtame seda privilegeeritust või võtame juhtimist ainult selle järgi, kes on mingi firma mingitel positsioonidel, siis võib sealt kujuneda nagu mingi patriarhaalne pilt, aga jälle ma ütleks, et see ei ole kõik. Kus kohas see statistika pärit on? Muidu, ma küsin sellega ära. See, et naised teevad turu otsuseid nii suures mastaabis. Otsisin, ma võin praegu kiiresti, see oli... Saan siia kuhugi ette panna mingil link. Sa võid panna selle näiteks minu samas Discordis, kus iganes sa oled meedia alla, näiteks meediakanalisse. Üppad meediakanalisse võid lihtsalt sinna panna. Üldse, kui ma siit ülevalt paremalt vajutan show chat, sinna võib ka panna.
Sa vist ei saa seda teha. Kui sa lähed Discordi, vaata, kus sa lähed üles poole, kus on mul ülevalt alla on mokalaat, naiste jutud, meeste jutud, pane sinna näiteks, see on meedia, vajuta meedia peale ja siis sa saad pestida selle sinna. Kuule, äkki ta läheb tõesti korraks välja ära, et ma ei saa üldse niimoodi rääkida, et paregi näinud sinuga. Jah. Ja nii mõni kuule mind. Jah, võitun tulema. Saad tal öelda, nii? Jah. Yes, kui te googeldate consumer choices made by women, siis no, siin on terve rida mingi artikleid. Okei. Kuule, proovime korra seda, proovime fiksida seda probleemi. Martin, kui sa oleksid teha, läheksid korraks disconnected ja siis tuled tagasi, proovime korra. Refreshing, okei. Äkki see fiksib ära selle, hästi kummaline probleem, pole kunagi nagu kubutud. Tead, kui veider on olla, nagu midagi öelda ei saa vaata nagu vahepeal siin. Kuulen. Nüüd kuuled, jah? Kuuled mind. Jaa. Super. Nii, kuule. Problem solved. Üldiselt, okei. Mis puudutab finantsotsuste tegemist, siis... mis seal consumer choices made by women, sest et ma eeldan mul on üks väga loll küsimus võibolla on loll, kas siis sinu arvates mehed peaksid saama rohkem palka? Ütleme kaks näitlejat Melchioris näiteks teevad sama palju laine, mida iganes, ma ei tea mille järgi seda väeldakse, et kas palk peaks olema sama või ei peaks? See on nüüd selle loogika järgi, mida ma natuke olen kuulnud. Ei peaks olema sama. Et see nagu oleks okei, jah? Kui sa teed sama asja, siis no, see ongi see meie ühiskonna võlu, et me oleme selle... Kuigi evolutsiooniline ja bioloogiline kalduvus on nagu ühele poole, siis meie eesmärk, see on ju ka hea eesmärk, et me teeme... Kui keegi tahab sellest kõrvale kalduda, siis me anname ka nendele eranditele võrdse võimaluse. Okei, okay, selge. Ja. No selles mõttes siis kogu meie see vestlus on selles mõttes veits nagu, ma ütleks, et vaata, et pointless sellepärast, et no, siis meie nagu see end goal on meil tegelikult sama. Lihtsalt mul on nagu see probleem, et seda vestlust kuulavad naised, siis seda kuulates loevad välja selle, et nad peavad ennast kas siis kuidagi muutma selle jaoks, et olla, ehk siis see on järjekordne kohustus nagu naistele, et nüüd on naistel lisakohustused, nüüd on nendel nagu põhimõtteliselt bioloogiliselt mingi viga, miks nad saavad vähem palka ja siis me peame sellega tegelema, et nagu selles mõttes, kui me räägime nagu sotsiaalsetest nähtustest, mis nagu eksisteerivad, et siis tegelikult mina leian seda, et me saame ikkagi see, mis toimub meil nagu ühiskonnas ja see, mis toimub meil bioloogias, et tegelikult need asjad on üksisest eraldatavad, et jah, ma saan aru, me oleme bioloogilised olendid ja me sellest lähtudest teeme mingisugused otsuseid, aga ikkagi me suudame mõjutada kultuuri ja kultuur omakorda mõjutab ilmselt kuidagi ka nagu bioloogiat, et nagu selles mõttes ma leian, et noh, siukene mis on 80% otsustest teevad naised. Väga hea, ma leidsin eestikeelse artikli selle kohta. Pean seda silvima siis. Et ühesõnaga, et ma saan aru, sa ütled, et see oli viga. Jah, sa ei mõte, et see on viga, aga üldiselt on niimoodi, et ühiskonnas, et meil on... Sa vist sellega oled nõus, et meil on... Et nagu naised on tihti peale kõikides asjades süüdi. Sellega sa ilmselt oled nõus, ma eeldan. Süüdistatakse naisi kui No milles iganes, no näiteks kui naist vägistatakse, siis öeldakse, et tal oli liiga lühike, no, me lähme juba vägistamiskultuuri jutu alla ka siis juba ilmselt, et see on see, noh, pehmelt öeldes, või no, suurelt üldistades on see, et naine ei julge minna pimedas pargist läbi, aga mees julgeb, et see on üks väga suur privileeg näiteks meestel, et meil on eksisteeriv vägistamiskultuur või sa arvad, et eksisteeri, kuidas sa suhestud selle teemaga üldse? Ma olen seda termini kuulnud, aga ma pole ikka aru saanud, mis see vägistamiskultuur tähendab. Kas see kultuur tähendab seda, et me arvame, et see on okei, kui vägistatakse?
pehmelt öeldes see tähendab seda jaa, aga ta on nagu nüansi rohkem. See tähendab seda, et kultuur, vägistamiskultuur tähendab seda, et naised surutakse natukene alla poole, nagu meestes natuke võibolla oluliselt alla poole, mis on see, et vägistamine on mingil kujul normaliseeritud. Ehk siis no hea näide ongi, on ohvri süüdistamine on osa sellest, siis naiste, mis on asi, mis sinu jaoks on nagu teema, ma tean, on see, et naine kui objekt on ja naiste objektistamine, mingisugune midagi nagu sellist, see kõik on osa vägistamiskultuurist, see ei tähenda seda, et inimesed taavad rinna peale, vägistamine on normaalne, aga mingisugused tendentsid, mis siiski sellele kaasa aitavad. No siis ma ütleks nii palju, et meil on kõige vähem vägistamiskultuur, mis kunagi on olnud, et me oleme väga suuri, me oleme kõige kaugemal vägistamiskultuurist, mis me kunagi oleme olnud, mis on vist seal intervjus ka, et meil on kõik väga palju parem kui Okei, okay. Sa ütlesid kahti erinevat asja, sa ütlesid, et me oleme vägistamiskultuurist nii kaugel kui üldse, ja siis, aga samas ütlesid, et nii vähe kui kunagi varem, et need on kaks erinevat asja, et siis selles mõttes, et ma võin öelda seda ka, et meil on, jah, okei, okay. Täpsustab on. Nii kaugel kui me kunagi üldse oleme sellest olnud. Okei, okay. Ehk siis sa arvad seda, et ühiskonnas ei ole tendentsi, mis toetavad vägistamist? Võimalik, et mingisuguseid on, aga need on minu arust on oluline ka panna tähele seda, et neid on vähem kui kunagi varem. Ja. Okei, okay, no see tähendab põhimõtteliselt seda, et vägistamiskultuur ei ole nii hull kui teil enne, aga ta eksisteerib siia maani. Et nagu selles mõttes probleem kui selline ei ole nagu ühiskonnas kadunud. Võimalik, jah, aga noh, jällegi ma ei tea ühtegi ajudega inimest, kes süüdistaks mis süüdistaks naisi selles, et neid vägistatakse. See on väga populaarne teema praegu selles. Siin isegi iljuti oli laser oli selles, kus räägiti sellest, et kui naine läheb pimedas tänavas ja liiga lühikene seelik on, et siis ta on ise süüdi või kui ta läheb kugle peole ja ta joob ennast täis ja ta läbi kepitakse, siis see on tema enda probleem. Või see on tema enda süü on ja jah, et umbes point on selline, et siis sa ei ole selle teemaga nagu kursis, aga see on noorte meeste puhul väga suur probleem, nüüd niimoodi arvatakse, et probleem ei ole nagu vägistajas, vaid siis probleem on seelikus, eks ole. Ja mina tunsin samasugust rünnakut, kui ma tulen korra algusse tagasi, oli samamoodi, et, nagu, et süüd ei ole mitte kiusajad, vaid on kiusatatav sellepärast, et tema laseb endaga kiusatada. Lihtsalt korra sõike väike mõte tuli see vahele. Jah, see on Andrew Tate on inimene, kes nagu võits nagu viljeleb seda. Et selles mõttes, jaa, nad kritiseerivad vägistajad ka, nad ütlevad, et see on õudne, aga nad asetavad süü ikkagi naise peale ka, mis on nagu selles mõttes, mis on üldiselt sükkune probleem. Kas siis on... Kas... mis näid tuua? Kui ma lähen... Oot, kõrat, ei tule head näidet. Seda nagu vägistamisest mingid näidet tuua või mis see on? Jah, ma üritan mingid nüansse tekitada, mingi... Et ma olen nõus, et see absoluutselt peaks olema selles aktis süüdi, eks see vägistaja, sest et see on halb ja paha, mis iganes. Mm.
üks analoogia, mida need kutid tõid selles laseri saates, mis oli täpselt sama võrdselt kohutav, on see, et kui sa paned endale, võtad kotti ja paned sinna kotti näiteks 500 000, no, läbivõistel kelle kotti saad näha, et sul on 500 000 seal. Et siis kui sind röövitakse, siis sa oled ise süüdi. Et nagu see, kuidas sa sellega suhestud? Et ma ei tahaks öelda, et see inimene oli selles ise süüdi, aga ma tahaks selle inimesele nagu midagi ikka öelda. Et ma ei taha öelda, et sa tegid kõik justkui õigesti. Aga asi ei ole selles, et kas tal on raha seal või ei ole, vaid probleem on selles, et ära röövi. Just. See ei ole see point. Ja see ongi kultuuri küsimus. Suusid ära röövi, eks ju, aga... Ei ole aga, vaata sellesse võit ongi, et seda agaga sa tegelikult juba tõmbad selle eelneva maha, et see, ma nagu ei tahaks nagu üldse nõus sinuga olla selles mõttes, et see, et sul on raha, kott, jaa, aga rööben on fucking süüdi, see, et sinul on kott, eks ole, ei ole ju tegelikult, sina ei ole süüdi selles, kui sind röövitakse selles mõttes. Ja samamoodi on vägistamisega ka, et see on nii õudne lihtsalt, kuidas päriselt nagu noored mehed usuvad seda ja arvavadki seda tegelikult, et ongi, et ta ise oli, tägi välja nagu lits, noh, mis ma siis olen tegema, kui ta jäänest. Ja me kasutavad sama, jah. Tahaks öelda midagi muud, noh, kas ta näiteks, kas teil on mõlemad lapsed või? Jah. Jah, et te ju oma lapsele ilmselt ütleks, et ära mine läbipaistva kilekotiga 500 000. See on selline turvakäitumine. Just, see on, et vähendada nende riskikäitumist. Aga põhjus, miks ma seda ütlen, on see, et meil on ühiskonnas probleem, nagu kultuuriline probleem on see, et ebavõrdsusest tulenevad osad inimesed on nagu, võivad nagu varastada. Et selles mõttes selle raha ja vägistamise näitel on nagu see suur erinevus tuleb riskikäitumises välja. On see, et majanduslik ebavõrdsus on hästi selge asi, et loomulikult ma ütlen seda, aga see ongi nagu see, et aga see on kultuuri viga, et nagu tegelikult peaks, nagu see point on tegelikult selle koha peal, et aga miks üldse varastatakse, mingisugune jama on, kuskil on mingisugune probleem ja vägistamisega on selles mõttes täpselt samamoodi, et selles mõttes, et jah, hästi lihtne on öelda, ära mine läbi või seda kelekotiga, aga oleks hästi veider öelda oma tütrele, et kui sa lähed õhtul välja, ära pane mini seelikud selga. Ma viimast ei kuulnud, et kui sa lähed õhtul välja, siis... Et kui sa lähed õhtul välja, ära pane mini seelikud selga, sest et sind võibolla vägistatakse siis ära. Et nagu see viitab sellele väga suurele probleemile kultuuris, mida nimetatakse vägistamiskultuuris, on see, et vägistamine on niivõrd normaliseeritud, et ma pean oma lapsele ütlema, ma pean oma last või ma pean naist piirama sellepärast, et tal oleks turvaline, sellepärast, et vägistamiskultuur ei luba naiste ja rahval riietuda nii, nagu ta tegelikult tahaks riietuda. Aga kui selle kilekotte näite juurde tuua, kas kui varastatakse, kas siis on varastamine normaliseeritud? Mingil tasemel küll, jah. Ma eeldan, et see oleks väga normaliseeritud, on nagu see, et kui inimene läheb läbivõiste kilekotiga, mis on 500-sed teis, siis tõenäoliselt teda varastatakse, jah. Need varastatakse tal ära. See selles mõttes on, jah. See vist see normaliseerimise sõna mind häirib, et ma ise, et keegi ütleks, et varastada on normaalne. Ma kasutan... Ise sa ju läksid, vaata. Okei, kas see sobib paremini, kui ma ütlen, et on mingi ühiskondlik normatiiv? Kas see on parem? Jälle, nüüd sina hakkasid mul hakkima, ütle uuesti see lause. Et see on, kas see on parem, kui ma ütlen, et see on ühiskondlik normatiiv, et see vastab mingisugusele normatiivile, et kui sa käid kelekotiga, siis sind röövitakse, kui see on 500 teis. Ma vaatan, mis normatiiv läheb. Määrav veegel või ettekirjutus, et see... Ütleks, see on nagu just kui... Me oleme ju mingil tasandil ikka veel ahvid ja meil on need ahvid instinktid ja me üritame teha kõike, et nendest üle olla ja keegi meist ei arva, et see on normaalne, kui keegi meist ahvi tasemele langeb.
aga ma ütleks, et oleks rumal mitte selleks valmis olla. Et me on normaalne õpetada näiteks oma laste, et inimesed vahepeal võivad ahvistuda, see oht alati jääb, et me oleme, üritame teha ühiskonda nii turvalises kui saab ja nii ohutuks kui saab, aga see ei tähenda, et kõik ongi ohutu. Ehk siis sa nagu viitad sellele, et meil on ühiskonnas nagu mingisugune kultuur, mis nagu hoiab, et meil on ühiskonnas mingisugune kultuur, mis hoiab seda, et nagu vägistamine eksisteerib ja sellega tuleb mingil määral leppida. See ei ole kultuur samamoodi nagu vägivald ei ole kultuur või nutmine ei ole kultuur, see on naturaalne, see impuls, mis inimesel tekib, et ta vahepeal keeb üle või ta vahepeal nutab, et sellele kultuur just kui ma ei saa öelda, et kultuur aitaks sellele kaasa või keeruline, aga ma ütleks, et meil on kultuur, mis muudab vägistamise normaalseks ja õigustatud asjaks, mida teha, et meil on ütleks vastupidi, meil on kõige vägistamist taunivam kultuur, mis üldse kunagi on olnud. Jaa, aga vägistamiskultuur ei kätke seda, nagu ta ei kätke endas seda, et inimesed, kes nagu vägistamiskultuuri nagu edasi veavad, et nad on pro-vägistamine kogu aeg. Või ta on näiteks, need on pisikesed asjad, mis näiteks, üks hea näide on see, et vägistamise kultuuri ilming on see, et kui näiteks Facebookis oli uudis, mingit naist vägistati kuskil ja alla tuleb kommentaar, mis ütleb, et noh, tegelikult vägistamist ei ole olemas, on üllatuseks. See on vägistamiskultuuri ilming, mis on nagu see, et kedagi vägistati, ma teen selle üle nalja, et noh, tegelikult vaatame asja positiivses küljest, et siis tegelikult sellega vabandatakse vägistamist, nagu üritatakse ikkagi välja vabandada selles mõttes. Muses, enne mainisid, ütlesid normaalne instinkt. Et sa mõtled, et vägistamine on normaalne instinkt või mis asi on normaalne instinkt? Praegu see jäi niimoodi kõlama. Ja sain aru, et vägivald ja nutmine on normaalne instinkt. No, et meil on mida mõista normaalsena, aga need on ei ole üllatav, kui inimeses sellised tunded tekivad. Tahe teha kellelegi viga või see on, me oleme ju loomad selles mõttes ikkagi. Et siis vägivaldselt käitumine oleks aksepteeritav ja normaalne, aga tahe seda teha on meile kõigile sisse ehitatud. Ma ei tea, kas ma sellega nõus olen, et nagu seda enam ka, et nagu praegusel hetkel, kus nagu vägistamise kontekstis öelda, et see tahe, mis kõigis olemas ja lõppude lõpuks me oleme kõik loomad, siis see nagu on tähendab, ma ei taha sul öelda, et sa vabandad vägistamist välja, aga see kõlab natukene niimoodi sellepärast, et siis vägistamine on mingisugune omane asi inimesele, mida ta teeb ja me üritame seda alla suruda, aga see on inimese, kuna see on inimesel omane, siis nagu justkui tuleb seda nagu mõista mingil määral, praegu jääb täpselt selline mulje. Ja, päris seda ka ei taha öelda, jah. Olen nüüd teise teemaga vahel, et minul on tunne, et mina tahaksin minna oma tütrekest tuttu panema. Ja ma tahaksin küsida, kas sul on näiteks midagi, millega mina tegin sulle, no näiteks liiga ja sa tahaksid veel, noh, millegi mingi asja veel ära krattida selles mõttes, et siis ma saaksin rahulikult siit vestusest lahkuda ja ma saaksin südame rahuga magama minna, et noh, kõik on okei või ei ole okei. Ma tegin selle kiiresti. Kas sul tekis ka siuke instinkt, et tahaksid ka lüüa sellise jutu eest, mida me rääkisime või mingit emotsiooni nagu, et ebaõiglus või? Ma olen, kui me enne rääkisime neurootilisusest, siis ma tegin ka testi, ma olen sellel väga emotsionaalselt stabiilne siis selle neurootilisuse vastand. Et mus väga, väga ei tule esile need tunded. Praegu käin kiiresti see intervju läbi, aga
ma mäletan, sina vist rääkisid vähem, Märt rääkis rohkem. Nii oli, see oli see segment, ma kuulasin selle hommikul küle ja siis ma sain aru, et see oli nagu puhtalt, mitte puhtalt Märdi show, aga see Märdil oli rohkem öelda ja ka hetkel ma tunnen seda, et Märdil on rohkem öelda, et siis ma mõtlen, et ma vaikselt panen ma tütre tuttu parem. Jah, pane. Eks me saame kirjutada ka. Jah. Aga aitäh sulle, et sa riitsisid Märdi poole selles mõttes, et see oli minule esmakordne, et keegi andis või noh, tahtis rääkida, et ei annud mingi lihtsalt vastukaja, et mida te vennad räägida, või lihtsalt nagu tuligi rääkima, et minu see on nagu väga, väga, väga tore tegelikult, et aitäh sulle ka. Ja aitäh Märdile, et sa selle korraldasid siin, et... Palun! Ma lasen teil nüüd edasi. Okei, tavai, aitäh sulle. Ja, aitäh, tšau. Aga Martin, kui palju sul üldse täna aega on, et kui, selles mõttes ma tavaliselt streamin kella 10, aga ma võin siin 12 kui panna, selles mõttes ma olen on aega. Sul on aega, okei. Uus. Kas täiesti veider, ma ei ole kunagi sest asja neid teinud, ma noh, sinuga hakkasin asja kokku leppima, ma vaatasin enda kuupäevi, kuna mul on Tartus proovid, eks ole, ja kõike seda, siis ma tegin seda, mida teevad produtsendid ühest, ma vaatasin su mängukava, nagu ma vaatasin uue teatri mängukava küll ainult enne, et sul on praegu mingi pausipirjad ka või on sul mingi proovisaalis midagi? Ei, mul on vähemalt aasta lõpu ja on täiesti tühi. Okei. Tegelikult oda siin kohal on mul isegi sulle vist selline küsimus, et kuidas küsin seda, kas sa arvad seda, et või kas sa tunned seda, et kas see intervju võibolla on sind erialaselt kuidagi mõjutanud ka, et noh muidugi minu esimene viide, noh on see me rääksime tühistamiskultuurist, eks ole ja kõige sellest, et kas sa tunned seda, et see intekas võibolla on kuidagi mõjutanud või on veel vara rääkida sellest et umbes, et kas ma olen mingist pakkumisest ilma ja, et kas, noh, kas sa oled tühistatud kas sa veel tunned seda ise kuidagi või mitte noh, ma kuulsin tuttavate kaudu, et näite tulgas sellest nagu räägite kogu aeg ja siis oligi kahju, et keegi nagu otse ei tulnud midagi ütlema, et ma olin siin samas, ma võin seletada. Ja. Et sellest oli nagu kahju, ma tean, et teised näitajate ringkonnas sellest nagu räägiti, aga ma ei tea mida, aga ma vist ei ole kaotanud sellest midagi. Noh, muidugi nendest pakkumisest, mis minuni ei jõua, ma ei tea, et ta minuni ei jõudnud, eks ole. Jah, just, ma mõtlen ka seda, et... Okei. Kõik, kes mind teavad, milline ma eks ju olen ja minu lähedasemate kolleegide ja sõprade suhtumis sellest nagu ei muutunud. Jah, just. See oli ka naljakas, et seal Virginia Woolfi gruppis, ma ei tea, sa neid kommentaare ka vaatasid. Vaatasin küll, ma ei mäleta. Kas sul on mingi sugune asi nagu kuidagi järjedlemalt meeles ka väes? Sest et Virginia Woolf on üldiselt, ma ei tea, kui palju sa Virginia Woolfiga muidu oled kokku puutunud. Virginia Woolf on tegelikult täitsa okei feministlik foorum. Lihtsalt probleem on selles, et seal on oluliselt radikaalsema feministi. Seal on inimesiga, kellel on probleem. Ma nimetaks, noh, need kõik radikaalsel, aga noh, näiteks on need, kes lihtsalt ei säli mehi, siuksed on olemas, nendest tuleb mingil tasemel aru saada sellepärast, et neil on võibolla meestega olnud mingisugused väga negatiivsed suhted ja kõike seda. Ja siis on vähemalt ühte inimes, kes on, minu arust on vist isegi sellel teemal on olümpial osalend, kus ta on professionaalne offer. Aga kas sul on mõni mingisugune väga markantne asi meeles ka sealt? Sa oled mul väga hakkima hakkanud. Sorry. Kas sul on mingisugune väga selline markantne näide ka mingi kommentaar või asi, mida sa tahaks kommenteerida? Ma tahtsin, et see nüüd järjest tuleb veel asja meelda näiteks, et loodetakse, et ma lapsi ei saa ja nii edasi. aga ma tahtsin selleselt välja tuua, et ma sain teada, et seal üks inimene, kes on meie uue teatri töötaja sõber, selle asemel, et küsida oma sõbrat, et uues teatris, et kuule, kuidas on, ta kommenteerib lihtsalt sinna, et huvitav, kas seal uues teatris on naiste lohutu töötada või midagi sellist, et selline
nagu nii selja tagant. Nii kerge oleks teada saada, kuidas asi tegelikult on. See oma sõber töötab seal, küsi. Aga ta pigem tahab öelda selja tagant, koguda selle grupis mingisuguseid punkte siis, et... Ei tea, kas see uues teadus tõetakse naisi. Ja. No see on jah, selline üle vindi viimine, ma saan sellest nagu täitsa aru. Et ma mäletan ise nagu natukene, nagu räägime kõrvast juttu ka, et ma ise mäletan seda, et minul oli selline asi, kui ma hakkasin YouTubega tegelema, et siis mina teadsin nagu mõnda konservatiivsemat lavastajat. Ja siis ma arvasin, et nüüd mul on nagu tööotsad kinni, ma olin sellepärast mures ja mina vabandasin seda hästi palju nagu sellega välja, et järjekord inimene suuda jääda professionaalseks, aga ma olen sellest seisukohast ka nagu taganenud, et mul on nagu see seisukoht, et inimesed peaksid tegelikult ikkagi töötama need inimeste, kellega nad tahavad koos töötada, eks ole. Et see on see isikuvabaduste printsiip või nagu see õigus otsustada ja kõik see, mis on asi, mille selle taga ilmselt ka sina seisa. Tähemalt sinu intervjust ma olen selle nagu välja lugenud, et see on asi, mida sa pead väga-väga oluliseks. Aga ma ei tea, ma mõtlen, kas on mingisugused asjad veel. Sa oled selle poolt, mis on sinu suhe nagu, kui me räägime läbi feminismi prisma natukene sellest on ju, et aga ajateenistus, et sa rääkisid ajateenistusest, milline on, et sa kirjutasid, et feministid peaksid nägema vist vaeva, kus ma mäletan õigesti parandama, kui ma eksin, feministid peaksid tegelema sellega, et mitte keegi peaks ajateenistuses käima. Ma ütlesin, kui me ajame taga võrdsust, siis üks hästi suur punkt on see, et mehed seal käivad ja naised eks ju mitte, et kui me ajame võrdsust taga, siis peaks käima kas kõik või ei peaks käima mitte keegi. Sest et kultuuri on eks ju raske muuta, väga keeruline, aga riik töötab seaduste kaudu, et kui me tahame luua ühiskonna, kus kõiki mõlemad sugusid koheldakse võrdselt, siis üks hästi kerge asi läbi, mille seda teha on seadusandus, et seaduses inimesel oleks mees ja naine võrdsed. Ja nad selles mõttes juriidiliselt on kõik korrektne, et nad on võrdsed, sest et selles soolise võrdõiguslikuse seaduses ma vaatasin järgi on sätestatud see, et kaitseväe teenistus ei lähe soolise diskrimineerimise alla, et nagu te juure on kõik kõige, aga de facto peavad mehed tegema midagi, mida naised ei pea. Ja siis ja vastupidi, et kõik raseduse ja sünnitusega seotud privileegid ei lähe naistel siis ka diskrimineerimise alla. See on toodud kaks sellist erandit sisse. Ilmselt sulle vaieldaks vastu, et kui palju sünnitamine ja sellega kaasem on privileeg nii palju, kui ta on bioloogiline realiteet, eks ole? Ilmselt selle koha peal on väikene nagu selline disconnect, ma arvan, sul ja nagu feministidel võib-olla. Ka nagu minul, et selles mõttes, et tegelikult, selles mõttes mina olen, vähemalt mina ennast näen ka feministina, selles mõttes, et minu abikas on olnud rase, et selles mõttes, et ma seda kõike päris nagu privileegiks ka ei nimetaks, aga ma ei tea. See on vist privileegi all on mõeldud seda, et ainult, et ühel sool on täielik võim ja õigus siis otsustada lapse sünni üle ja see, kui on olukorrad, kus saab otsustada lapse sünni üle, mida teine ei taha või saab otsustada siis selle raseduse katkestamise üle, kui teine pool oleks seda tahtnud, siis seda justkui või privileegina sõnastada, et ühel sool on võim seda täielik võim seda teha. Ei, saan aru, mida sa mõtled, aga ma seda, nagu mina avapoolt, mina ei näe seda privileegina sellepärast, et naisel ei ole nagu teist varianti, ühiskonnast naised on, cis naised on rasedad reeglina, et
või noh , või mitte reeglina , nad ongi cis naised ja transmehed saavad olla ka rasedad loomulikult , aga nagu , et selles mõttes neil on , selles mõttes kui me räägime ühiskondlikust mingisugusest sotsiaalsest survest ja sellest , mis nagu on meil ühiskonnas normatiiv , siis naiselt eeldatakse , et ta ootab last , sellega on pandud naistele kaudne kohustus . Et nagu selles mõttes , kas ma seda päris privileegiks nimetaks , ma ilmselt ei ole sinuga nõus , et tal on õigus otsustada , ma leian seda , et see on nagu vähim , mis me teha saame , on see , et naine ise otsustab . ei , ma mõtlengi , et juba see , et sa saad otsustada lapse sünni üle , on ju , ma ei tea , kuidas seda teistmoodi nimetada kui privileegi , sest et see on miski , mida mees ei saa teha . Noh , eks see sõltub suhetest ja peremudelitest ja nendest ka , aga üldiselt ma võin sinuga kergelt nõustuda selles mõttes küll jah , aga noh , ma leian , et see nii peakski olema , sellepärast et naised kasvatavad last enda kehas ja see on nende keha ja nendel on nagu autonoomia selle üle . Ei ütlegi midagi selle kohta , kas see peaks või ei peaks . Kaitsevägi peaks ka justkui olema nii , et noh , kui keegi seal käib , eks ju , siis mehed , sest et noh , mehed , eks ju  aga jah , et see ei ole , see ei sisalda endas nagu õige vale hinnangut . Okei , kuidas sinu nägemus on , et noh , sa praegu ütlesid , et mehed , et nüüd on sinul võimalus , ütleme , et hüpoteetiliselt nüüd on , tullakse homme sulle uksed , öeldakse nii , nüüd tõmba siia rist või siia rist ja me teeme nii , kas ainult mehed või naised ja mehed ? Siis ma ütleks , et ainult mehed miks ? Miks parem kannatab üks sugu kui mõlemad . Okei . Okei , võtame seda siis kui kannatust . Et siis sa annaksid siis nagu enda , põhimõtteliselt sa annaksid naistele privileegi selle koha peal ? Jah , okay. Kui mul ei ole seda valikut , et mitte keegi ei lähe , siis ma ei suruks seda ka neile peale . Kas sa oskad mulle põhjendada , miks sa ei tahaks , et naistel oleks väljaõpe ? Et nad vajadusel saaksid relva võtta , oskaksid seda kasutada , puhastada , lahti võtta , kokku panna , millest nad sellisel juhul jäävad ja puudu ? Sest kui nad ise seda teha ei taha , siis ma ei usu , et on mingisugust institutsiooni , kes oleks ära teeninud võimu seda nende eest otsustada . Ma ei usu , et riik oskab inimeste eest otsustada , mis on kõige parem asi , mis nad oma ajaga saavad teha . Okei , kõik minu planeeritud punktid , millest ma tahtsin rääkida , jäävad praegu kõrvale . Sest et see on kuidagi nagu põnevam teema isegi praegusel hetkel , et sa leiad , ühesõnaga , siit praegu kumab läbi see , et sina võtaksid vastu väga selge otsuse , et mitte keegi ei peaks tegelikult sõjaväes käima . või kaitseväes , vabandust . mitte keegi , kes ei taha . Mitte keegi , kes , et see peaks olema puhtalt vabatahtlikkuse asi , et okei okay. Ja samamoodi on nagu vabatahtlik , et kuhu sa tööle lähed või mis hariduses sa endale valid . samamoodi peaks ka see , et see on ikka üsna pikk aeg elust . Okei . 8 või 11 kuud . aga kas sa nagu riigi julgeoleku seisukohast , kas sul on nagu pigem see , et see on see printsiip , et freedom isn't free , et nagu selles mõttes , et kas nagu riigi julgeoleku seisukohast Eestile ma olen ise ka hästi tugevalt seda , et kas kõik peaks käima või mitte keegi . ja siis olles suhelnud inimestega , kes töötavad vastavates asutustes , on väga selge seisukoht ja sõnum on see , et vabatahtliku nii-öelda palgaarmee baasil on vabatahtlikkuse alusel ka siis , Eestil ei ole kaitsevõimet lihtsalt . Et kas see siis , kas sa Eesti kaitsevõime heidaksid siis sellisel juhul nagu teadlikult kõrvale või ? see on nüüd , eks ju , see asi , et me oleme Venemaa kõrval . ja see on nagu nõiaring , et ainuke põhjus , miks
miks ma usun, et see oleks ainuke põhjus, miks Venemaa meid ründab, nagu ma selle intervjuus ütlesin, et see populatsioon ei tule ise spontaanselt kokku ja ei otsusta, et kõige parem asi, mis me teha saame, on teist riiki rünnata, rikkuda see stabiilne rahu, see küllus, see koostöö, ma ei tea, mille nimel siis selle paari miljoni ruutkilomeetri nimel, mis me siin on, et nad teevad seda ainult selle pärast, et see mingisugune institutsioon on nende eest otsustanud, et sa teed seda, see on meie arust kõige parem asi, mis sa saad teha, aga üksik isik ise ei, ma ei usu, et seda otsustaks. See on nagu pati seis või kuidas selle kohta öelda, et ma tahaks, et meil oleks vaba, aga me ei saa seda vabadust just kui anda enne, kui ka meie naabritel ei ole see vabadus. Okei, okay. Ühesõnaga, mul on terves sellest vestusest on jäänud nagu natukene selline mulje, et selles mõttes sa ikkagi vist nagu elad nagu hästi idealistlikus, ma ei taha öelda, et sa elad nagu luuludes, seda kindlasti mitte, et sa saad aru, et maailm, kus me elame, sest et sa kirjeldad mulle seda, aga kui sa räägid oma ideaalidest, siis sa räägid vist oma ideaalidest, mida sa vist tead, et on utoopilised, et selles mõttes, et kui sa ütled, et mitte keegi peaks siis kaitseväkke minema, sa teeks selle otsuse, siis nagu, siis sellisel juhul sa meie naabritega tegelikult ei arvesta, kuigi tegelikult ju võiksid. Või kuidas? Kas ma saan mõlest aru? Ongi, et ma praegu ei, kui ma peaks praegu kirjutama selle, kui ma peaks praegu otsustama või tehtaks täpselt nii, nagu mina ütlen, siis ma ei muudaks mitte midagi. Mm-hmm. Sest meil on üks Venema kõrval, aga ma tahan vaikselt, kui on mingid viisid liikuda sinna poole, et nii meil, kui ka meie naabritel, kui ka no, üldse inimestel maailmas oleks niivõrd palju vabadust, mis tekitab niivõrd palju rahu ja stabiilsust, et kellelgi ei oleks põhjust seda rikkuda või siis oleks seda põhjust väga, väga vähe või väga korraks. Või, niimoodi. Okei. No, selge. Okei. Okay. Mul on lihtsalt see, et no, siin ongi ilmselt see meie erinevus, et mina arvestades seda, et me oleme Venema kõrval, mina ütleksin kohe, et jumal eest naised ka kaitseväkke, rohkem inimesi, kellel on väljaõppe, rohkem inimesi, kes saaksid Eesti riiki kaitsta, et selles mõttes, et ma olen hästi palju kuulnud nagu seda argumenti, aga naised kasvatavad lapsi, aga siis on nagu see, et, noh, et tegelikult kelle lapsi nad siis kasvatavad, kui mehed kõik lähevad sõtta ära surevad, et nagu see on absurdne, et ma nagu sellest ei saa aru, et siis naised ja naisi ei hakata, tuleks hakatakse vägistama, et nagu selles mõttes, et see on siukene, ma päris täpselt sellest ei saa nagu aru, miks naisi mitte välja õpetada. Ma ei ole kindel, et keegi, me kunagi ei tea, millest me sellega ilma jääme. Mille? No jaa, mina selles mõttes, mina ei tea ka millest, kunagi millest ma ilma jään, mis iganes asja põhjusega. Et nagu selles mõttes, kui sa lähed homme õues, aga ei tea, millest sa ilma jääd. Et selles mõttes me saamegi talitada ainult erinevate olemasolevate prognooside alusel, et nagu selles mõttes tundmatu kartmine on veits liiga kosmik horror asi, millega tegeleda mina leian. See ei ole ka päris tundmatu kartmine, vaid et Mina ei julgeks kellegi eest otsustada, et kõige parem asi, mis sa nüüd selle järgneva 8 või 11 kuuga laias laastus aastaga, kõige parem asi, mis sa sellega teha saad, on no, olla siis kaitseväes. Okei.
okei, no selge, ma arvan, et hüppame järgmise teema peale, siin see riigikaitse jutt on nagu ta on, et üks asi, mis mind natukene tekitas minust küsimusi, oli see, ja nüüd on jälle võibolla see saadanda lisakonteksi, mis võibolla sul vestlusega oli, oli see tutvumisäppide statistika. Et, et sellest ütlesid, et joonistub välja see, et 80% meestest on naiste arvates alla keskmise. Ma vist isegi sirvisin seda uuringut ja ma ei tea, siin ma seda niimoodi nagu ei tõlgendanud, et ühe sõnaga ja siis ja mis sa ütlesid on see ka, et oota, ma ütlesin selle üles ja just, et tekib naiste kaubastamine üksik emadus ja tohutu hulk kõrvale jäetud mehi. Kuidas üksik emadus siia valemisse mahu, kas sa seda oskad mulle seletada? Kuidas tutvumisäpid tekitavad üksik emadust? Seda artikli kontekstis tuleb nii välja. Võtan ka selle kohal lahti. Nii, kust otsast seda alustada siis? See statistika ma mäletan ütles, et see on Tinderist, et seal mängib rolli, eks ju see, et mehi on seal platvormi hästi palju rohkem kui naisi. Ja seal mingites kohtades on mehi 70%. Ja see on täitsa võimalik, et see mängib mingit rolli, aga kui mängib, siis see viitab lihtsalt jälle sellele samale tendentsile, millele ma üritan tähelepanu juhtida, et naised üldiselt on meeste suhtes väga valivad, et kui me kui siis seksuaalvabadus kasvab, siis tekib see, et mitte kõik ei maga kõigiga, vaid üks üsna pisik grupp mehi magab enamuse naistega. Ja ajalooliselt on paratamatult selle seksiga käinud kaasas rasedus, nüüd see võrdusmärk on sealt vahelt nagu poolelt ära kustutatud, aga ta ikkagi vahepeal tekib sinna. Nii et paratamatult, kui on väike hulk mehi, kes magab suure hulga naistega, tekib hulk rasedaid naisi, kellel ei ole isa sellele lapsele. See seos vist on selge või? Mul on lihtsalt see, et tegelikult mida sa mulle kirjeldad on seksuaalkasvatuse probleem, et nagu selles mõttes, et kui mida rohkem siin vooglaiud ja kõik süksed seisavad väga tugevad selle vastu, et kum on seks, et tohi süksed asju nagu mainid, et see propageerib seksimist, mis on minu arust täiesti absurdne, et selles mõttes kui me propageerime seda, et nagu kui te seksite, siis kasutage nagu, et juhu seksi puhul kaitsevahendite kasutamine on nagu jumala nagu the way to go, siis ma leian seda, et sellised tutvumisäpid nagu sa lõikad selle üksik emaduse probleemi ikkagi suhteliselt hästi välja, kui seksuaalkasvatusega kõik hästi on. See tutvumisäpp oli üks viis näidata seda, milline on see näidata seda ebavõrdsus selle vahel, kui väike hulk mehi magab, kui suure hulga naistega. Mis on selle, ma ei usul, et on välja lõikamine, vaid see viitab selle probleemi nagu algele just. No ma leian, et see nagu esiteks siin on nagu see probleem ka, et
praegusel juhul sa räägid väga selgelt, ma ei tea, kuidas siis, kas see oli Tinder oma või mitte, kui ütleme, et oli, et sa praegu räägid valimist, mis baseerub Tinderi kasutajatel, et nagu kõige olulisem asi, mida on vaja meeles pidada, on see, et tutvumisäpid ei ole sul ühiskonda läbi lõikava nagu valimiga. Et selles mõttes, et inimene, kes Tinderisse läheb... Me võime selle maha matta, et mis iganes kriitika selle konkreetse statistika kohta võib leida selle uuringu, võib ka täiesti ümber lükata, aga üldiselt evolutsioonipsühholoogias see on ikka väga, väga, väga settinud fakt, et meeste naiste seksuaalkäitumine ja partneri valimine on hästi... hästi erinevad, et me ei pea üldse selle isegi kui ma täiesti selle äppide statistika argumenti sulle annan, siis natuke ringi sobrada, siis leiab, et see, millele ma selle näitega üritasin viidata, et see on väga, väga reaalne fenomen. Ei, selles mõttes ma absoluutselt ei vaidle vastu. Naised ja mehed, see käib erinevalt. Naised on juba eos on emotsionaalsemad. Muidugi siin on, me ei saa laia pintsliga lüüa, et nad on emotsionaalsemad erutujad. Mehed pigem visuaalsed. Et selles mõttes, et ja sellepärast ongi, miks ma nagu tohan välja tuua selle Tinderi probleemi, on see, et Tinder paneb ka naised positsiooni, kus kohas nad ei saa, kui sa nagu võibolla nagu sinu teoreele toetudes, nad ei saa teha nagu otsuseid vastavad sellele, millele nad muidu teeks, ehk siis näost näkku, mis on tegelikult naistel oluliselt olulisem kui näiteks mehe oma. Et selles mõttes Tinder on nii platform, mis on tegelikult lihaturg, mille eesmärk põhimõtteliselt on pigem leida endale seksuaalpartnerid, temaga seksida ja siis rõõmsasti lahkumine ja võibolla mitte kunagi enam rääkida. Et selles mõttes, et seal mingisugune teitimise variant on, eksisteerib absoluutselt loomulikult, aga nagu võrdemisi nagu vähe. Ma ei vaidle vastu sellele, et mehed ja naised seda nagu see sebimine või nii nagu eraldi on. Ja mõned mehed tõepoolest magavad rohkemate naistega, et ma üldiselt ei saa nagu aru, mis siis on. Et mis siis on, kui mehed magavad? Mis siis on? Ma olin jälle mingi... Et ma nagu üldiselt, et jaa, ma olen nõus sellega, et naised ja mehed võivad nüüd, et kuidas seda partneri leidmine, et see käib neil erinevalt, eks ole, et see käib ühtmoodi. Aga, ja et osad mehed magavad rohkemate naistega ja osad naised magavad rohkemate meestega, et aga mis seal see negatiivne külg on siis veel nagu sinu arvates? Mis seal halb on nagu? Ma ei tea, kas ma olen õige inimesed ja see on, aga ma proovin. Minust see on päris selge, et kui seks muutub väga väga odavaks asjaks, mida saavad siis eelkõige topmehed, siis me liigume tagasi kus me evolutsioonilised justkui oleme tulnud selle haaremite süsteemi juurde. Et me see rahumeelne ühiskond, mis meil on tänu kõige hüppas siia. Panin tähele, jah. Nii, sa võid jätkata. Mul oleks nüüd kõik kinni. Kõik, jah, ma lihtsalt hoolitsesin sellest, et keegi ei segaks meid. Okei. Okay. Nii. Et kui meestel on väga lihtne võimalus saada lihtsalt seksi, siis nad paratamatult kasutavad seda ära ja naistel on üha raskem leida partnerid, kes oleks valmis pikaajaliseks suhteks, pikaajaliselt neisse investeerima. Ja iga naine siis, kes sellele survele järgi annab, lihtsalt
pakub oma keha veel rohkem, annab initsiatiivi meestele selline lühiajaliselt mõtlev olla. Ja see viib meid tagasi ja sellest evolutsiooniliselt just kui sammu tagasi sellesse haaremite süsteemi, kus ühel mehel on ligipääs suurele hulgale naistele. Kas haaremites naised olid vabad ka või mitte? Kuidas? Kas haaremites naised olid vabad või mitte? Ei olnud vabad. Siis kuidas me praegu sinna läheme? Kas arvad, et naistelt võetakse vabadused käest ära? Noh, üks võimalus on vaadata moslemi maailma vist. Ja, näiteks. Ja, et kui... Ja, see on kohutavalt raske seda ideed edasi anda, kui seda just ka mingid märkmed lahti võtma või kus midagi hakkab kohale tulema praegu või? No selles mõttes on nagu ma nagu üritan nagu aru saada jah sinust, aga natuke raske on, et nagu toimub järsku mingi väga järsk hüpe selles loogikas selle peale, et on täis patriarhaat lihtsalt selle pärast, et mingid mehed magavad rohkemate naistega kui mõned teised, võtame arvesse, kui palju on neid mehi, kes rohkemate naistega magavad, mis on naiste põhjused nendega magada, kõik seda, selle kõik põhimõtteliselt me edame praegu kõrvale. Ma ei näe, et me selle pärast hüppaks ühiskonda, kus kohas toimuvad haaremite süsteem. Asi, mida mina näen tulemas võib-olla on see, et seks saab mingil määral meil hoopis nagu nagu bonobot, ma ei tea, kas selle kursis üks afiliigiga nagu bonobot, et seks on lihtsalt sotsiaalse käitumise osa, et selles mõttes, et on näiteks kindlasti oled kursis, on olemas üksed suhtevormid, mis on avatud, et selles mõttes ollaks abielus, on lapsed, aga magatakse kõrvalt teiste inimestega, sellepärast leiavad, et see on okei ja kõik osapooled on õnnelikud, et ma ei näe, miks me peaks haaremi süsteemi sellepärast minema. Kuidas selle vastata? Ta mõtlen, ma hakkan kuskilt otsast seletama, et me jõuame sinna. Meil on eks ju inimlapsi on hästi raske kasvatada. Nõuavad väga palju hoolt ja kui mingitel teistel liikidel bonobagi näiteks isan ei panusta nagu üldse, siis inimestel paratamatult üksik ja ema ei saa üksinda selle lapse kasvatamisega hakkama või noh, nüüd eks ju saab, aga vanal ajal ikka väga raske, eks siis on vaja kuidagi saada enda kõrvale teine isan, aga isased üldiselt oma riigis ei panusta üldse. Kuidas emane selle isas enda kõrvale saab? Ta peab... Üks võimalus on see, et selle emase kätte saamine tehakse niivõrd raskeks, et kui isane on emase kätte saanud, siis tal ei ole lihtsalt tark enam seda emast maha jätta, see on umbes nagu lindudel, et mingi mõned emased linnud ei lase isastel endaga enne magada, kui isane ei ole neile pesa ehitanud. Ja nüüd isane teab, et kui ta nüüd selle emase maha jätaks, kui ta lihtsalt paarituks temaga ja siis tõmbaks minema, et järgmise emasega paarituda, siis ta peaks selle järgmise emasega ka pesa ehitama. Ehk siis üks viis, kuidas tagada seda, et sinu lastel on isa, on see, et sa teed ennast uje, on see üks termin, mida siin kasutati, mida Dawkins kasutas isekas geenis. Et naised on väga valivad partnerite suhtes ja valvavad siis seksuaalset ligipääsu endale. Ja lasevad see isase ligi ainult siis, kui nad on veendunud, et see isane jääb nende juurde ja
hetkel , kui isane ligi saab , siis tal ei olegi enam mõtet kellegi teise juurde minna , sest et ta peaks seal kuskil mujal ka seda suurt pikka kurameerimist alustama . ja siis , mida emane peab ka veel vastu andma sellele , mida isane nõuab sellelt emaselt , on see , et kui ta selle emasega jääb , siis ta peab olema kindel , et need lapsed , keda ta kasvatab , on tema enda omad . sest et lihtsalt kõik need geenid , mis on pannud isasid kasvatama lapsi , mis ei ole nende omad , on välja surnud . ehk siis inimeste meetod seda teha on see , et mis meil veel meil mõni aega tagasi oli , ainuke meetod on see , et naine lihtsalt ei seksi ühegi teise mehega , siis on kindel , et need lapsed , mis see naine sünnitab , on mehe omad . nüüd me oleme selle süsteemi , eks ju , see on ka see , mis ma mõtlesin , kusjuures selle eksklusiivse seksuaalse ligipääsu all seal intervjuus , mille kohta enamus said aru , et ma eksklusiivse all mõtlen seda , et mees saab seksi igal ajal , mis ta tahab , eks ju . aga eksklusiivne on jah , lihtsalt exclusive välja arvab , et see konkreetne isane on ainuke , kes selle konkreetse emasega magada saab . ja nüüd seksuaalvabadus lõhub selle tasakaalu justkui või ära või see tööriistad nagu kondoomid või nagu beebipill annavad meile tekitavad olukorra , millega me evolutsiooniliselt ei ole harjunud . Sellest jutust tuli midagi ? Jah , ma jätsin siin mõned asjad , panin kõrval ära , et selles mõttes , et no kõige suurem argument ongi see , et kogu selle käitumise juures on päris kindel viis on teha kindlaks , et järglased on sinu omad ja endiselt olla avatud suhtes , et nagu see kindel viis on , kui on , soovitakse last saada , lepitakse kokku näiteks , et sellel hetkel kas ollakse eksklusiivsed või on variant , et kasutatakse kaitsevahendeid , millel on väga suur tõenäosus , et need toimivad . Muidugi sa võid mulle erandeid tuua , et sellest , et võib juhtuda õnnetusi , sure , ma saan sellest aru . aga siis me jõuamegi sinna , mida sa ka ütlesid , on see , et geenid peavad olema mehe enda omad , see on mina leian seda , et vähemalt inimestena me oleme sellest nagu valdavas enamuses hakkame ka üle saama , et me leiame seda , et geenid ei pea olema meie enda omad , sest et lõppkokkuvõttes inimene tahab edasi anda kultuuri , et kindlasti ei ole . meil lihtsalt , see on evolutsiooniliselt nii lühike aeg , et see ei ole muutunud . ikka veel meie geenid , mis meil on jõudnud meieni ainult sellepärast , et meie vanemad ei ole soostanud teiste vanemate lapsi , noh , kõik need , mis siis on , kuidas öelda , kõikide isaste geenid , kes on olnud liiga varmad või ei ole pööranud tähelepanu sellele , kelle lapsi nad kasvatavad , kõik need geenid on genofondist kadunud ja meie oleme nende kandjad , et meil on ka ikka veel sees see instinkt , et me oleme ikka veel loomad , me ei taha teise isase lapsi kasvatada , sest emane saab , eks ju , alati olla kindel , et lapsed on tema omad ja meil on ikka veel sisse ehitatud nii meie geenidesse kui ka meie kultuuri , et me peame selle probleemi kuidagi lahendama . Kas sa tahad mulle sellega siis seda väita , et inimene ei suuda ise võtta vastu otsust , et ei , mul ei ole probleemi kasvatada teise mehe lapsi , sest et mis iganes põhjus see on ? Suudab , aga enamusel populatsioonist ei ole seda kaldumust . Kas selles on süüdi , või mitte süüdi , seda siis sinu arvates , et see on evolutsioon , mitte mingisugune kasvatuslik seisukoht ega mingi kultuuriline seisukoht ? See on evolutsioon , jah . nagu ma ütlesin , kõik need geenid , kõik need isased , kellel on geenid , mis panevad neid hoolitsema võõraste laste eest , need geenid lihtsalt ei kandu kuidagi tulevikku edasi .
sellepärast on kõikidel liikidel on mingisugused viisid, et kui isane panustab, siis ta teeb kuidagi selgeks selle, et need, kelle kasvatamist seda panustab, on tema enda lapsed. Ma nagu Jesus, mul nagu oleks lume labidega pähe saanud. Okei. Selles mõttes, et mina nagu selles mõttes väga kategooriliselt vaidlen sulle nagu ikkagi nagu selle kohal, mina vaidleks vastu selles mõttes, et mina leian seda, et me oleme ikkagi inimestena ajaloo jooksul mingisugustest nii-öelda evolutsioonilistest printsiipidest ikkagi nagu lahti öelnud, et selles mõttes, et endiselt leidub mehi, kes ütlevad, et mina olen nõus kasvatama teise mehe lapse ka ülesse, ei ole probleemi, sellepärast, et lõppkokkuvõttes, mis ma tahan edasi anda, on see, et jah, ta võib olla, mis iganes, ta võib olla teised geenid, aga ma saan olla ta isa, tema teab, et mina olen tema isa, ma võin öelda talle, et ma ei ole see bioloogiline isa, aga edasi inimene ju ikkagi eeskett, nagu tänapäeva inimene tahab anda ideid, maailma pilti, kõike seda ja tema jaoks ma leian, et geenivakett ei ole nii oluline. No, kultuur on geenide teenistuses. Ja geenid on kultuuri teenistus täpselt samamoodi, ega selles mõttes see on süsteem, aga selles mõttes, kui me suudame normatiive tekitada ja normatiive muuta ajaloo jooksul, siis see ei tähenda, et meid geenid muutuvad. Jah, kindlasti, aga kui me neid normatiive muudame, siis ükskõik, mis me teeme, me käivitame mingisuguse evolutsioonilise protsessi ja minu argument siis on see, ma võibolla ei oska seda nüüd siin ei oska üldse seda siin koha peal kaitsta, aga evolutsioonilist kirjandust lugedes, et kui me tekitame siis olukorra, kus seks ei maksa mitte midagi ja ei ole ema isa, kes lapse kasvatamisele pühenduvad, siis me liigume. No ma päris täpselt ei saa aru, miks ema isa ei peaks pühenduma. Ma sellest ei saa aru, kus see sisse tuleb. Selle all ma mõtlen üksik emadus siis. Et kui me ei tekita isast isendid ja emast isendid, kes oleks koos püsivalt, mõlemad panustaks lapse kasvatamisse. Okei, okay. No kultuuriliselt on mehed pigem need, kes ära jooksevad pere juurest, muidugi see tasub ka mõni inimest. Jah, sest et neil on see võimalus. Seda jällegi, ma ütleks ka kultuuriliselt, vaid geneetiliselt, täpselt samamoodi toimub see loomariigis ka, et emastel lihtsalt paratamatult, kui nemad juba alates munarakust annavad rohkem ressursse ja enamasti järgselt kasvavad nende kehas, siis neil ei ole võimalust kuhugi joosta. Et ka paratamatu evolutsiooniline viiperus kaas antud. Et ühesõnaga monokaalmet lõhkudes me käivitame evolutsioonilise protsessi, mis viib meid suunas, mis ei pruugi meile meeldida. Kas sa selle peale ka nagu oled mõelnud, et võib-olla praegune protsess, mis viib meid monogaamiast eemale, on ka evolutsiooniliselt tulnud? Ikka mõtlen, aga evolutsioon reageerib hästi aeglaselt. Evolutsioon ei saa reageerida meteoriidile näiteks. Ja baby pill on meteoriit. See on lihtsalt liiga järsk sündmus,
millega me ei ole kohanenud, et me oleme ikka veel kivia inimesed oma instinktide ja oma genoomi, oma bioloogia poolest. Ja noh, me võime anda oma, ja noh, peaksimegi andma, eks ju, oma parima, et need tehnoloogiliste muudatustega toime tulla, aga need on lihtsalt liiga järsud ja liiga kiired, et öelda, et me juba oleme harjumas või öelda, et vana lõhkumine on ohutav. No, selles mõttes, et jah, siin on meil ilmselt väga suur erinevus ongi nagu sellega, et mina leian seda, et instinktid ja kõik asjad on tegelikult ikkagi kultuurile ikkagi tegelikult allutatud praegusel hetkel. Et selles mõttes, et siin on... Selle kultuur ei levi edasi ilma geenideta. Geenid levivad ilma kultuurita, aga kultuur ei levi ilma geenideta. Kõik kogu kultuur, mis meil on kõik selle teenistuses, et no, füüsiliselt meie geenid need molekulid jõuaksid tulevikku. Selles mõttes sa mõtled seda, et kultuuri jaoks on vaja inimesi, et selles mõttes kultuur ise saab levida ilma geenideta küll. Seda küll jah, aga mitte ajas edasi. Kui see kultuur tekitab, kui see kultuur paneb geenide kandjad käituma viisil, mis ei kanna neid geene ajas edasi, siis see kultuur sureb ka välja. Ja kuna ta on, ja kuna kultuur on geenide teenistuses, siis põhimõtteliselt siis see loogika on see, kuna kultuur on geenide teenistuses, siis a priori tähendab see seda, et geenid dikteerivad, milline kultuur on. Mingis pikas evolutsioonilises perspektiivis. Ma lihtsalt hakkan kohe nagu selle peale mõtlema, et aga kultuur on arenenud läbi aasta sadade tuhandete ja on jõudnud nagu sinna punkti, kus kohas on nähtud üha rohkem, et kuulge kõik, mis iganes üle rahvastatus, millest iganes tulenevalt on nagu leitud viise, kuidas vähem rasestuda ja kuidas rohkem nautida seksi ja siis lõpuks on jõutud nagu sul siin selle meteoriidini nimega beebipillid või siis ma ei tea, kas praegu sel hetkel on olemas meestele ka mingit analoogi vist, et isegi on igasugused muud kaitsevahendid, et nagu mina nagu vaidleks vastu ja ütleks, et nagu tegelikult selles mõttes, et mina leian, et me oleme just kultuuriliselt sinna arenenud, me oleme olnud siis ja kultuur on olnud geenide suures selle nagu käsutada ja me oleme arenenud sinna, kus kohas inimkond on jõudnud öelnud, et teate, me saame natukene liiga palju järglasi, tõmbame veits koomale ja samal ajal tegelikult seksi võiks ikkagi nautida, sest et see on cool ja lahe. Sest et ma olen nagu enne ka täheldanud mõned inimestega vesteldes seda, noh, muidugi lihtsa koelisemalt, et see vestus siin on oluliselt intellektuaalsem kui need, mis mul on enne olnud, et näiteks üks inimene ütles seda, et kui nii läheb, siis järgult nii peab olema, et nagu natukene nagu siit tuleb nagu natukene see välja, et noh, et me peame nagu usaldama evolutsiooni, meil on evolutsioonilised mehanismid, aga millegi pärast need asjad, mis meile kas ideoloogiliselt ei sobi, siis me kuidagi millegi pärast tõstame need just kui evolutsioonist kõrvale, aga need võivad olla täiesti selgelt osa sellest ja võibolla just nimelt on mingi kontinget, kes igatseb tagasi seda, et tegelikult võiks evolutsiooni pidurdada ja teha nii, nagu me siiamaani oleme teinud, nagu me tegime 100 aastat tagasi. Mõtlen, et mingi asi, mis tekis, no, mis siin on mingi 60 aastat tagasi, et see ei saa olla... No just kui võib öelda, et jah, see on osa evolutsioonis, sest et evolutsioon tegi meid ja meie tegime selle, aga see ei tähenda, et see on hea või õige või meid edasi kandev, et me oleme ju on läbi aja tulnud kultuure, no, tekkinud kultuure, mis ei ole edasi kandunud, sest et kõik, see on olnud niivõrd halb kultuure,
nende selle kandjad on välja surnud ja siis noh, probleem on selles, et kultuur muutub väga palju kiiremini ja on väga palju kohanemisvõimelisem kui inimesed. See on ka üks meie pluss, eks, et meil on nagu see alumine kiht evolutsioon, aga siis ka pealemine kiht kultuur, mis saab meie füüsist natuke teistmoodi rakendada, kui evolutsioon seda teeks. Aga selle tõttu ta ka eksib või paned mööda rohkem lühem aja jooksul. Et ma ei saa beebipille kirjutada selle arvele, et see on naturaalselt tekkinud, erelikult see on hea ja vajalik, sest et noh, ta absoluutselt on mitte Tinderiga ei hakkanud üksik emadus tekkima, vaid üksik emadus hakkaski tekkima selle käsi käes seksuaalrevolutsiooniga seal 60-70-tel hakkas see kasvama. No selles mõttes, et evolutsioon võib ka ju mööda panna, sellega ma olen ka nagu nõus, et või tähendab, mitte evolutsioon ei pane mööda, evolutsiooniga nagu organism kohaneb oludele, aga olud võivad hüppeliselt muutuda, et nagu selles mõttes ongi, et kui tuleb meteor, siis tõepoolest evolutsiooniliselt me ei suuda sellega kohaneda. Küll aga ma leian seda, et kultuurilised muutused, mis aja jooksul võivad nagu tekida, et mina leian seda, et kultuur, et on olemast kultuuriline evolutsioon ja geneetiline evolutsioon. Ja need tegelikult, jah, nad on üksisega seotud, otse loomulikult ma saan sellest kõigest aru, aga nad käivad ka eraldi. Et selles mõttes, et mina leian seda, et kultuuriline evolutsioon loob, noh, hea näide on näiteks see, et kui me kultuuriliselt, meil on mingisugune asi, mida me teeme, me keerame planeedi tuksi vaikselt, siis kui me teeme seda väga kiiresti, siis me sureme välja. True, sest et me evolutsiooniliselt ei jõua järgi geneetiliselt. Kui me teeme seda aeglaselt, siis võibolla me jõuame järgi. Ja nagu selle koha pealt ma nagu leian seda, et need asjad on, et meie genoom ei ütle inimesele ette, et nii, nüüd on niimoodi, et sa pead nüüd ilmtingimata tegelema siin sellega, et sa ei saastaks aga palju. Et mina leian seda, et evolutsioon on ainult see, et ma kohandun ja saan järglaseid. Ja kultuuriliselt ma leian, et me oleme arenenud sinna, et järglast tal ei pea olema ilmtingimata minu geneetiline järeltulija, mis on asi, et olles ise oma geneetilise järeltulija isa nagu, mina leian seda, et kasvatada kellegi teise last on ka jumal okeil, sellepärast, et ma saan talle edasi anda oma tõekspidamised ikkagi ja mis on oluline asi ja ma saan niimoodi edasi anda tegelikult ka ju kultuuri. Nüüd ongi see probleem, et see kultuuriline muutus, mille poolt ma saan aru, et sa vist oled see seksuaalvabadus, eks ju? Absoluutselt, sadabrisse. See kultuuriline muutus hakkab vastu sellele kivia inimesele, sellele hakkab vastu meie geneetikale, meie instinktidele ja sellega tuleb kuidagi tegeleda. No, aga me tegelemegi. Kui meie kivia inimene ei suuda sellega kohaneda, siis tal on, siis tuleb appi evolutsioon ja ta lõpuks ikkagi kohaneb sellega. Aga jällegi ma ütleks, kuna need isased, kes on väga nõus kasvatama teiste isaste lapsi, ei anna oma geene edasi või noh, teevad seda vähem kui need isased, kes ei ole nõus teiste lapsi kasvatama, siis mis iganes me kultuuriliselt teeme, tulevikus on ikkagi alles isased, kes kasvatavad ainult oma lapsi. Ja see on see koht, et teiste laste kasvatamine ei ole geneetiliselt, sellel ei ole minus geneetikaga mitte mingisugust seost, vaid on see on see, kas ma kasvatan teiste lapsi ja kas ma leian, et see on okei, see on kultuuriline nähtus. Jaa. Kurat, minu arst ikka päris ei ole, ei saa olla.
et selles mõttes ma lihtsalt nagu see minu jaoks on nagu natukene nagu tekitab selle küsimus, et siis see, mul on erakordselt raske uskuda, et siis me oleme siia maani suutnud läbi ajada niimoodi, et need isased ei ole siimani välja surnud. See tundub mulle erakordselt raske uskuda. Millised isased? No need, kes on nõus kasvatama teiste meeste lapsi. Et need üllatav on see, et need praegu ikka veel on. Ja, absoluutselt. Ja, on küll. On küll. Mm-hmm. Et nagu selles mõttes, ja siis mis tekibki ongi see, et nad surevad siis geneetiliselt, ütleme, et nad surevad välja, aga kultuuriliselt mitte. Kultuur dikteerib ikkagi seda, et tegelikult on okei teiste lapsiga kasvatada, kui sa ise kas ei saa lapsi või noh, mis iganes, noh, põhjused on tegelikult suva. Et selles mõttes, sellest mina nagu järeldan väga julmalt seda, et tegu on lihtsalt kultuurilise nähtusega. Kultuur, mis on see, et kuulge, paneme seljad kokku ja aitame üksteist selle asemel, et oleme nagu koopa inimesed, kus iga üks on enda eest väljas või noh, pigem hõimu, eks ole, olgem natuke täpsemad. Et selles mõttes, et mina leian küll seda, noh, seda enam, et selline nuclear family, mis on see, et ema, isa ja näite lapsed, see on võrdemise ajaloos üsna uus nähtus, et tegelikult ikkagi küla on lapsi kasvatanud ja siis hõim on lapsi kasvatanud, et tegelikult laste kasvatamine on ikkagi ka nagu meil seal tagumistes etappides, see ei ole ainult isa ja ema töö olnud, see on ikkagi olnud lähenevate inimeste oma ka täpselt samamoodi. Seega ma arvan, et see on ikkagi kultuuriliselt meiega kaasas käinud ja keeb siin imani. Ja, siis vist jääb lahtiseks. Ma kaldun kuni ma ei tea, kuni ma ei ole kellegi professionaali seisukohaga tutunud, siis ma turvalisuse mõttes kaldun jääma sinna poole, et noh, selle, mida ma ütlesin, et ma ei ole kindel, et see asja on täiesti kultuuriline, aga jätan võimaluse ennast ümber veenda. Okei. Siin keegi chatis mainib, kus üles seda ka, et tegelikult kärgpered on ka hea näide sellest, et tegelikult, et on iga ühel on oma lapsed, aga noh, nad kasvatavad, aga noh, siin on jälle see error, et siin võivad bioloogilised isad olla sellasega ka seotud, et nagu see otseselt ei tule ei sulle ega mulle appi, aga küll aga viitab mingisugusele sellele külamudelile või nagu sellele laiendatud perekonnamudelile küll, ja. Nii, kellega 10 saama, kell on palju, kas on midagi, milles sa tahad veel vestelda, sest ma mõtlen seda, kui ma vaatan artiklit, siis asi, mis mind vihastas oli, artikkel lõpeb ära, et küsimus, kas vabadus saab olla liiga palju ja siis on, Martin räägib natukene AI-st ja siis saab artikkel läbi, see tundus mulle hästi lõigatud. Et lihtsalt ma lugesin selle mõtte ära, sa kirjutasid seda, et tehisintellektil peab olema keha, ta peab teadma oma mõõteid, abstraktne kehatu intelligents ei saa olemas olla, sest ta ei saa luua maailma mudelit ilma, et oma piiratud kehaga sellest tegutseks. Praegusel hetkel praegused murrangulised toimumine, mis AI maailmas toimub, siis ilmselt sul ei ole üldse õigus selles mõttes, et AI saab luua maailma mudeli, sest tal on olemas kõik vastav data, ta suudab välja arvestada selle, kui suur ta on ja kõige selle, aga see on lõppkokkuvõttes irrelevantne, sest aga et see tähendabki seda, et see ei on tema keha. No keha kui selline AI-l, jah, nagu selles mõttes, kui su katsa moment on see, et tal ei ole keha kui sellist, siis sure, jah, toi. Aga kas on mingisuguseid asju meil, millest sa tahad rääkida? I'm open, selles mõttes võid tulistada. Vaatan. Siin võib-olla selle lause ära selgitada, et tekib tohutu hulk kõrvale jäetud mehi, kelle ainuke võimalus sigida on jõuga, selle lause ütlesin ja seda kõik mõistsid ka sellisena, et ma ütlen, et see on
siis ma ei tea, õige või midagi sellist, et jah, ma lugesin ka seda ja ma nagu ja ma mäletan, ma vist podcastis isegi ütlesin selle peale Jesus Christ ise ka, aga ma vist saan aru sa, kas ma, ütle mulle, kas mina sinust õigest aru saan, sinu point on see, mida sa seal ütled, on see, et on mehi, kes ei leia teist võimalust, sa ei pea seda õigeks, aga nad ei oska teistmoodi käituda, siis teevad niimoodi. Jah, see on ainuke võimalus, mis nende geenidele on jäetud, ainuke strateegia. Jah, just, aga sa ühelgi hetkel ei õigusta seda, see on tegelikult ilmselge, see on see on loetav tegelikult. See ei siis võib olla, aga et selles mõttes see on loetav. Ja, just. See on vee, see oli seelik. Ja, just. Ei, okei, okay. Ja see on, tegelikult see on loetav, ja, aga vaata, seal on see ka, et see on, vaata, inimesed üldiselt loevad ju artikleid niimoodi, et ta loeb edasi, ta läheb üha rohkem närvi, seda vähem ratsionaalsem ta on, et selles mõttes, et see on, see sõnastus on hästi, kuidas ma ütlen, crude, aga tegelikult sealt on aru saada, kui mida sa mõtled. Ja, ma tõesti täht haaval toimetasin seda, mul tuli 9000 tähemärki võis olla, mul tuli 8999. Lihtsalt nii väga üritasin, jah, tõesti igat sõna. Ka vaatan ka praegu seda värki üle. Mis tahakski ikka selle mingi mõistmise tekitada selle meeste ja naiste privileegide poole pealt. Et nüüd, kui ma seda uuesti üle lugen, siis ma vaatasin, et see peaks ju just kui olema aru saada, mis ma öelda tahan, et meil on et meestel ja naistel mõlemal on kohad looduse kui ka teise soo poolt antud, kus meil on mingi eelis ja mingi koht, kus me kannatame ja mis et ei ole, kuna need asjad on nii, noh, kuidas sa mõõdad valu või kuidas sa mõõdad kurbust või kuidas sa võrdled oma vahel, noh, ongi raha ja vägivalda või eluiga ja lähedust lapsega või midagi sellist. Et need on nii võrdlematud asjad, et ma usun, et mitte keegi ei saa öelda, et kummagi käes on jämedam ots, et meil mõlemal on mõlemal sool on viisik, kuidas nad on kuidas nad on kannatanud, kuidas nad on riskinud, kuidas nad on olnud edukad. Jah, ma saan aru, mida sa öelda tahad. Et sul on nagu see, et on hästi palju valu, mida ei ole näha ja et naistel on privileege ja meestel on privileege. See kõik on täiesti no-brainer. Lihtsalt artiklist, võtta see on veits nagu ma võrdlen, kindlasti sa oled kuulnud sugust terminit nagu toksiline maskuliinsus, eks? Ja nüüd toksiline maskuliinsus on see termin, mis ajab ka inimesed väga palju segadusse, sellepärast, et hakatakse küsima, et oota, aga mis mõttes maskuliinsus on toksiline? Ja siis on igakord vaja seletada, ei, mitte maskuliinsus ei ole toksiline, aga on olemas toksiline maskuliinsus. See on eraldi seisevasi. Ja mulle tundub, et siin on täpselt samamoodi, et kui sa räägid sellest, et meestel on privileegid mingisugused, siis loetakse seda, et sa ütled, et noh, et nagu mida on näidata seda, et mehed on rohkem privilegeeritumad, aga sa pead silmas reaalselt vist kõike erinevaid privilege, mis võivad eksisteerida justkui nagu, aga kui me ja räägime mehed on kokku võttes naistega võrreldes privilegeeritud et kokku võttes mehed on privilegeeritud see on seda nagu näitavad igasugused erinevad need mõõdetavad asjad me võime objektiivselt peale vaadates öelda, et kui sa oled mees
siis sul on ühiskonnas mugavam ja sul on rohkem võimalusi, rohkem uksi on natukene lahti, eks ole, sul on suurema tõenäosusega võetakse sinu juttu tõsiselt, aga see ei tähenda seda, et absoluutsesse vaesusesse sündiv mees, et tal on elus lihtsam kui, ma ei tea, viiendasse tulukventiili sündinud naisel, sure. Absoluutselt kindlasti mitte. Aga tervikuna me võime öelda seda, et kui on nii-öelda sotsiamajanduslikult võrdsel kohal naine ja mees, et siis tegelikult neil on mingisugused, et mehel on a priori natukene kergem kui naisel kindlasti. Aga siis ma tahaks öelda, et jah, siis kui et mehed selles ärimaailmas, kus iganes ühiskonnas tulevad edukamalt toime, kui me mõõdame edu, siis selle järgi, et kui palju raha nad teenivad, aga nagu näha, siis noh, populatsiooni tasandil mehed annavad selle raha enamuse sellest oma naistele kulutada, et see on ei. See avaldub nagu privileegina, aga see on tegelikult töö millegi muu nimel. Ja, aga naised võivad finants, nagu nad võivad otsustada, mida me ostame, et selle, nagu see antakse naiste kanda, aga raha teenimine on nagu meeste käes, et nagu siin, et nagu selles mõttes, et tegelikult aga raha koti rauad. Ma ei suuda seda, miks seda võetakse privileegina, kui nad ei saa seda isegi kasutada. Ja nad saavad kasutada seda küll, selles mõttes. Ja muidugi saavad, aga see on miks on raha teenimine privileeg, kui enamus sellest on kui ma teenin oma ülemusele raha, mida tema kulutab enamuses, siis ma ei ole privilegeeritud selles osas, et mina saan tööl käia. Ma pean tööl käima, ma olen programmeeritud tööl käima, ma olen programmeeritud koguma ressursse, mida jagada oma naise ja lastega. Et see, kui me võtame lihtsalt selle mõõtmistulemuse, et mehed teenivad raha ja raha eestab asju järelikult, meestel on parem seis, siis no, mehed nagu näha teenivad seda raha oma naise ja lapse jaoks. No mõnel juhul ka naiste selles mõttes, et see väratus. Seda selles lihtsas numbris, et mehed teenivad rohkem siin on ühiskondliku hoiaku küsimus ka, selles mõttes naised, kui naised on ühiskondlikult taandatud nagu sinna, et mehed käivad tööl, teenivad raha ja siis naistel on uskumatu õigus otsustada, mida selle rahaga tehakse, siis tegelikult selle suur miinus on nagu see, et võibolla tõesti selle ühe pere sees on nagu kõik okei, ja naine ongi, võtab 80% rahast, ise otsustab, mida sellega nagu ostetakse. Aga see, et naisele laotatakse raha ette ja palun, et nüüd otsusta, mida sellest ostetakse, see tähendab tegelikult seda, et naine sõltub finantsiliselt sellest mehest. Ja see näitab seda, et naisel on selles mõttes ikkagi vähem vabadust tegelikult. Ja see mõjutab tegelikult kõiki naisi ka. Ju selles võrast, nagu me enne ütlesime, et naiste väärtustööturul on ju madalam tegelikult. Ka just kui õige, aga järjepidevalt ma ei näe, kuidas see kõik avaldub lõpuks sellena, et kuidas kogu selle pildi saab kokku võtta mehe privileegina ja iga järgmine samm nagu viib mingi järgmise sügavama kihini. See need uuringud on nüüd vähe, aga näiteks üksikud naised, üks või kaks uuringut mul tuleb praegu pähe, see nüüd ei pea seda kohe sõna tõele võtma, aga et üksikud naised teenivad rohkem kui üksikud mehed. Et mees ilma selleta, et tal oleks naine, kellele raha just kui teenida,
võimalik ei kasuta oma seda privileegi, mis tal nagu hipoteetiliselt peaks olema, ei kasuta seda raha teenimise privileegi ära. Et seda privileegi kasutatakse ainult siis, kui sul on naine ja kui sul on lapsed, kellest hoolid seda, ehk siis rohkem teenivad ja rohkem pingutavad mitte lihtsalt mehed, vaid isad. Siin võib olla nagu selles mõttes, kas see number tõele vastab, ma ei tea seda, aga siin võib olla ka see väikene nüüds juures, et võib olla kui meeste rahval on pere, siis ta nõuab võib-olla palka, mis on kõrgem. Ja ka selles on meestel eelis, palga nõudmise koha pealt on meestel ühiskonnas eelis. Aga kas see muudaks selle numbri siis naiste omast väiksemaks või? Ei, sa mõtled nüüd mida? Et kui võtame praegu tõepähe seda, et üksikud mehed teenivad vähem kui üksikud naised, siis kas selle vahe põhjendaks ära see, et isad küsivad rohkem palka, kas siis ei peaks algus ikkagi olema võrdne või? Üksikud mehed, ja ma panin sinna millegi võrst lapsed otsa, sorry. Kui üksikud... Kui me võtame seda tõepähe, no ma ei tea, kas see tõele vastab, on ju. Kui see nii on, see oleks... See on ühes Ameerika linnas tehtud uuring, pärast võib googeldada. Okei, no see sõltub väga, väga linnast ja kõigest. Okei, no selge, kui ütleb nii, siis olgu, ühes linnas on nii, okei. No see tundub, et see üldiselt... klapib selle mustriga, et mille jaoks mehed ressurssi koguvad, mille jaoks on miljon aastat sugulist valikut treeninud meid seda ressurssi koguma naiste jaoks ja kui seda naist ei ole, siis ei ole ka selle ressursil nagu mõtet. Et jah, me ei pea sellega praegu nüüd jõudma, et me oleme täiesti nõus, aga kas ma saan aru, et meid kuulab mingi hulk inimesi otse või? Jah, loomulikult. Ja, sellepärast me siis streamiga üle 100 inimese, siin on neid 130. No mis siis, kui ma Margi täiesti maha tegin praegu. Ihades, me sinuga ei pea siin jõudma praegu, eks ju, ühele tasemele, aga nendele, kes kuulevad praegu või tuleb, kus ma tahaks edasi anda selle, et on palju asju peale numbrite ja need on nii välja arvatamatud, eriti veel seda, et üldiselt asjad üldse, mida mehed teevad, on kergesti numbritesse pandavad ja asja, mida naised teevad, need ei ole nii kerge numbritesse panna, kui hoolitsus ja laste kasvatamise üks asjad. Sellepärast mulle tundub loomulik, et numbritega mõõtes on näha just kui mehe eelis, aga see ei tundu evolutsiooniliselt loogiline ja et jään selle artikli mõtte juurde, et ma ei ole kindel, et Emma kumma käes on jämedam ots, sest me mõlemad sood on laste nimel ohverdanud üks ühte teine teist ja need kannatusi ja need privileegi ei saa numbritesse panna ja võrrelda. Aga me ei pea selleks ühel meelel olema. Jah, ma saan aru sellest. Ma leian, et üks teise metsik veenamine on ka nagu veits crazy. Et selles mõttes, ma ei tea. No üldiselt on niimoodi, et soovitan, vaata, aga nüüd ongi see probleem, et türa keegi ei taha ju vestelda, sest seal, et mis on küün, aga nagu üldiselt minu kõige suurem miinus on nagu selle koha peal see, et ma olen mees, et ma ei taju neid probleeme kõiki nii hästi kui nagu naisterahvad, mis puudutab klaaslagesid. Eestis veel on ju selline palgalõhe probleem ka, et on võimalik, et naised
ja mehed teevad ühte seda sama tööd ja saavad erinevat palka. See on, ja see on tavaliselt see koht, kus kohas hakatakse rääkima, see on seadusega keelatud. Toon sulle hea näite, see on lihtsalt, et sa teaksid, et sellised asjad nagu tehakse. Küll aga see ei ole palgalõhest väga suur osa, aga sellised asjad tehakse. Näiteks koolis võib võtta tööle kaks õpetajat, ühe mehe ja ühe naise. Ja nad teevad, nad teevad sama tööd. Te juure on niimoodi vormistatud, et naine on õpetaja, mees on metoodik ja metoodiku palk on kõrgem. Sama aine ka. Põhimõtteliselt küll, ja. On võimalik teha, et põhjendad ära, et on kõrgem. Ja siis mida nagu palgalõhe, nagu üks asi, kuidas tahetakse teha, on nagu see, et noh, et aga teeme siis seda, et teeme palgad läbipaistvaks. Mina olen nii kui nii selle poolt, et palgad võiks olla läbipaistvad ja ma leian, et lepingusse kirjutada, et sa ei tohi oma palganumbrit öelda, on infantiilne. Aga ka see ei päästaks seda probleemi sellepärast, et meestele saab ikkagi preemiid maksta mingite asjade puhul, et lõppkokkuvõttes jah küll aga palgalõhe suures osas on nagu selles, et meil on mingisugused sotsioloogilised põhjused välja arenenud, mis tõttu naised teevad teissuguseid otsuseid ja siis sellest tulenevalt on palganumbrid erinevad, aga jah, see on selline teema, mida nagu see on osad inimeste üks. Ja? Kas sa seda oled vist ka kindlasti kuulnud, et mingisugused memsud siin liiguvad, et miks ei võeta igale poole naisi tööle, kui neile saab vähem maksta või miks kui üritatakse kasumit teenida, siis miks ja ei võeta naisi tööle või makstakse meestele rohkem, mis selle taga siis on. Et ei võeta naisi. Okei, okay, ma saan aru. Kui on odavam just kui ülal pidada. Jah, sest et no, eks seal on need loogika taga, et no, see eeldaks mingisugust üle erinevate asutuste vahel kokkulepet ja plaani, et nagu selles mõttes kõik tööle võtmised asjad on ikkagi tugevalt seotud, no, need on väga need individuaalsed. Ja eks seal taga on omakorda teised sotsiaalsed surved, mille taga on see, et kas mehed on usaldusväärsemad või noh, kõike seda. Ja siis, kui me räägime kõikidest töödest, mis on, et noh, mehed on tugevamad ja kõik, kuigi me võime öelda, nagu ma olen nõus aksepteerima seda, et keskmiselt on mees tugevam kui naine. Et eks see sealt nagu tuleb. Ja siis jootse loomulikult hirm selles, et naine läheb töölt ära, sest ta võib-olla jääb rasedeks. Eks see on ka väga suur motivaator, miks me ütle naist võtta. Ma arvan, et see ka. Seda ma olengi kuulnud, et sellest võib tulla enamus sellest palgalõhest, mis nagu muid faktoreid arvestades alles jääb. Aga ma ei ole ka selle lahendamine eeldaks turgu sekkumist mingil moel, mis ma ei tea, kas oleks võimalik või hea, sest ma isegi mõelnud, et muidugi ma ju ka tööandjana kui ma koolitan kellegi välja ja ma tean, et ta läheb kohe töölt ära. Ma ise tahaks ka, või ise kalduks ka selle poole, et muidugi ma tahan siis kedagi, kes ma tean, et ei lähe ära. Ma ei tea, kuidas seda targalt lahendada. Jah, eks see on mingil määral on nagu aru saada, et tööandjal mul on pohvi, mul on vaja inimest tööle ja eks see, ma saan sellest aru, jah, et see on motivaator mingil määral tööandja seisukohast, ma saan sellest aru, jah. Aga noh, see ongi vaata, see on, noh, minu jaoks on see, et noh, selge, et noh, siis on nii, siis lihtsalt leian nii kauaks asendaja, et noh, nii võtta ka tehakse. Et noh, realiteet, millega nagu leppida selles mõttes. Ja siis ma tahtsin sugest seda ka küsida, et kas sa endale oled teadustanud seda ka, et
kuna noh, ma eeldan, et noh, kindlasti inimesed nagu teadsid, et sul on natukene teissugused vaated enne kui intervju välja tuli, sest et sa ju ometi ei oled inimene, kes on nendest rääkinud, et siis selle välja tuleva lavastuse kontekstis lükati sind rääkima puhtelt sellepärast, et see on juba hea promo. Et kus ma arvan, et kas seda tehti meelega või? Jah. Ei vist, sest ma tean, et alguses taheti seda intervjuud üldse Reimoga teha. Ekspress ise tahtis. Aga kuna nad olid just teinud temaga mingi suure persooni loo, siis vastupidi, sorry. Teate tahtis, et eks Reimo, aga Ekspress oli Reimoga juba teinud. Persooni loo, et siis tema oli nagu esimene. Ma lihtsalt tavaliselt olen nõus alati. Okei, okay. Aga mingit suunist ei tunnud, et noh, rääkige Martiniga või midagi sellist. Sest et nagu selles mõttes ma leian, et see oli nagu deliberate, et nagu selles mõttes, et vaadake, et noh, et me räägime nendel teemadel, mis on vabadused ja kõik see ja boom, siin on inimene, kellel on teissugused, kellel on õiguse vabadus rääkida asjadest nii nagu õige. Vist mina ei usu, jah. Okay. Ei ole tõendel ja ei usu. Okay. No, mina olen vastu võtnud otsust, et ma olen veendunud selles. Aga see selles mõttes töötas. Nii, ma ei teagi. Kas on veel midagi, millest sa tahad rääkinud? No, eks mul tuleb ka unaaeg peale. Ma äkki küsin nii, et kas... mis sa mõtlesid minust enne ja mis sa mõtled nüüd? Ma alati eeldan noorelt näitlejalt seda, et ta maailma vaated on minuga sarnased. Et selles mõttes ma olin ikkagi väga üllatunud. Et selles mõttes, et mul on noh, selles mõttes ma võtan selles, noh, võtta, näitlejatel on see probleem, et osad rollid, mis nad mängivad, saadavad neid hästi kaua vaata. Noh, nagu näiteks minu kadunud isa, tal ei meeldinud Raivo ja Tam, sellepärast, et tal ei meeldinud Allan, on ju. Et nagu selles mõttes sinu roll soos on no, täiesti fucked up ja nagu selles mõttes, et see veits nagu saadab sind, see keegi ütles chatis ka, Jeesus Kristus, on viiking. Et nagu minu arvamus oli ikkagi aga lõppkokkuvõttes selline, et resoluutne ja et sa oled minu jaoks üllatavalt, kuidas ma ütlen, hingestatud inimene, et sa, nagu, sa tahad väga analüüsida, sa analüüsid väga-väga palju, sa teed seda vestluse ajal, ma ei oodanud, et sa seda nii palju teed ja mulle tundub, et sul on väga suur tahtmine aru saada ikkagi. Ja mul on selles mõttes hästi kahju, et siin on mõnes mõttes välja lülitatud, et ei taheta sulle asju seletada. Võt, see on üks probleem, mis on ka nagu, millest jälle ma arvan inimesena sa suudad seda mõista, et selles mõttes, et võt, probleem on selles, et ma võin ühe asja ära seletada, noh näiteks noh, on aasta on 2020, ma seletan inimesel ära, et informatsioon koronaviirusega seoses muutus selle pärast, et meile tekisid uued tüved ja nii edasi. Ja aasta 2023 ma pean seletama täpselt seda sama asja inimestele, siimaani. Ja ühel hetkel tekib väsimus sellest ja siis tekibki see, et ma ei viitsin, et inimestega suhelda ja siin ongi nagu see probleem, et naised on pidanud seletama hästi pikalt mingisugused asju ja nad ühel hetkel lihtsalt ei jaksa enam ja nad ei taha. Et ühesõnaga see on nagu selline asi, aga üldiselt ma ei tea, ma leian, et sa oled endiselt, ma nagu I don't hate you, mul on lihtsalt I hate some of the fucking views you got, dude, aga üldiselt ma leian seda, et mul ei ole nagu see, et ma sulle tere ei ütle või midagi, et nagu selles mõttes, et nii kaua kuni sa oled valmis vestlema ja tehegema seda rahumeelselt, siis I'm fine, nagu so, ma võin homofoobiga ka vestelda täiesti vabalt niimoodi, et see on asi, me ei ole sellest rääkinud ja me ei pea sellest rääkima, aga et kui inimene on nõus minuga vestlema, siis we are good. Mul on kahe, et ma mingid ma oleks võinud mingid asju üle lugeda või ma
ei vastanud kõigele nii hästi, kui ma avalikult oleks tahtnud vastata see, ja see korona teema eriti ja lihtsalt, kui kedagi huvitab, miks ma olen sellistele arvamustele jõudnud, siis ma võin soovitada üks asja, mida ma olen järginud. Brett Weinsteini Heather Hayekat ma soovitan igal juhul järgida, ükskõik, mis vaatajate on, need on nii geeniused. Brett Weinsteiniga muidugi käib natukene see asi kaasas, et ta on vähemalt üldsuse silmis väga palju vale informatsiooni jaganud. See osas koronaviirusega eriti, aga on see teatud ikkagi? Ma tean nii palju, aga noh, see on ka, noh, siin on see, et mis asi on vale informatsioon, et see on nagu... Jah, nad seda ise ka lahkavad, aga nad on, et on tohutud on üks ainukesi, üks kahest inimesest vist, kes on teinud puhtalt evolutsiooni teoori põhjal mingisuguse, loonud mingi hüpoteesi ja siis see hüpotees on tõele vastanud. Et üks oli Darwin siis, kui ta innustas, et kuna on üks lill, mis on hästi sügava õiega, siis peab olema kuskil liblikas, kellel on nii pikk see lont, et ta saab selt õiest imeda. Ja teine oli tema. Ta innustas, et kuna labori rotid või hiired, siis on kasvatatud nii, et need on võimalikult noorelt kogu aeg sigitatud, siis nende telomeerid tainustas on hästi pikemad kui hiirtel looduses ja sellepärast nad kõik surevad vähki ja saavad oma keha hästi palju suudavad vigastusi hästi palju parandada, sest nende rakud on niivõrd võimekad jagunema ja sellepärast on põhimõtteliselt kogu meditsiin on tehtud hüperparanemisvõimeliste organismide peal ja on seega just kui kehtetu, et põhimõtteliselt kõik tuleks uuesti teha, aga keegi ei ole kuulanud seda tema mõtet. Kas, see on huvitav küsimus, praegu tekis, et kas sa oled kunagi ennast asetanud ka mingisugusele nagu maailmavaate peale ka, et nagu mida sa nagu esindad või nagu mis su vaate, kuidas sa nagu, mis või nagu, kas sa oled sildistanud ka ennast kuidagi või? Et noh, nagu noh. Üldiselt võin julgelt öelda, et ma olen neonats. Okei. Ei, ma ei ole. Sa ei kujuta ette, kui palju inimesi oli praegu chatis ja nad olid lihtsalt Jeesus Kristus. Siis kui ma saan aru, et inimesed kuulevad, siis ma saan aru, et ma nalja ka tegema. Dubli. Ma olen proovinud küll, aga ma olengi seal, tundub tervislikult vahepeal, et ühest küljest ma olen eks ju kunstnik näitle, eks ju väga loominguline. Teater ei ole ainuke asi, mis ma teen ja loomingulised inimesed üldiselt on eks ju liberaalsem, et ma väga samastun sellega. Ja teisest küljest ma väga näen neid põhjusi, miks on näen põhjusi nende konservatiivsete väärtuste taga ja miks need on tekinud ja miks paljusid neist on vaja hoida. Aga samas kõik, mida konservatiivid kaitsevad mineviku liberaalide võite siis. Oh my god, thank you, somebody fucking said it, aitäh! Et sellel teljel, kui sa mõtlesid seda poliitilist, seda ruudustikku, siis ma olen nagu konservatiiv liberaal, ma olen seal keskel, ma näen mõlemad poolt, aga muidu ma kaldun siis majanduses või see parem vasak pool, ma kaldun vist paremale. Olen su Facebooki vaadanud ja olen aru saanud, et see vist nii on, ja et siin mingid valuuta küsimused ja mingid siuksed asjad, et olen aru saanud, et sinna paremale poole kaldud. Ja ostke bitcoini. Ma ei tea, kas see on kõige
No, ühesõnaga, selles mõttes võime öelda, et praegu on madal seis vist Bitcoinil võrreldes siin mingi aega, et võibolla see on hea. Aga jah, no, minul on nagu lihtsalt kryptoga ma, no, väga põgusalt kokku puutunud. Mul on wallet ja kõik asjad olemas ja mul midagi mul on ka, aga minu seisukoht on ikkagi see, et lõppkokkuvõttes kõik on ikkagi rikast inimeste taskus nii kui nii. Et Bitcoin ei ole tegelikult minu arust ühelgi hetkel olnud see, et nüüd on niimoodi, et nüüd on nagu rahva käes rohkem võimu selle Bitcoiniga, tegelikult nagu seda ei ole, et nagu see on alguses peal olnud hästi keeditud ikkagi rikka inimese poole kaldu, et seda probleemida nagu ei ole lahendatud. Võimalik, aga see on vist lühikeses perspektiivis, et ma juba selles osas mõtlen kaugemal, et praeguses maailmas, kus raha saab juurde trükkida, on kõige rohkem ressursse neil inimestel, kes on sellele raha trükkimasinane siis just kui lähemal, aga maailmas, kus kasutatakse valuutat, mida ei saa juurde trükkida. Me võime alustada seisust, kus see on väga, kus kogu maailma Bitcoin on väga vähest rikast inimeste käes, aga see ei jää nende kätte või seda ei teki neile juurde, kui nad ei tee midagi, mis oleks nüüd siis päriselt kasulik, mida teised inimesed peavad niivõrd heaks, et nad on nõus oma Bitcoini sellest ära andma. No, selles mõttes minu seisukoht sellega kohe, mis ma ütlen, on see, et siin on nagu see probleem, et see eeldaks konkreetselt nuke the planet ja hakkama otsas pihta. Selles mõttes, et nagu praegusel hetkel on niimoodi, et praegusel, Bitcoin on juba rikast inimeste käes ja kui peaks, fiat peaks ära kaduma, siis see lihtsalt tähendab seda, et meil hakkab majandus Bitcoiniga tööle täpselt samamoodi, nagu ta praegu töötab. Basically. Et, ei saa hakata, siis seda ei saa kuskilt juurde võtta. Seda ei saa juurde võtta true, aga... Praegu, see, kuidas asi praegu toimib, on kõik tänu sellele, et valuutat saab juurde trükkida. Ja seda ei saa tulevikus toimuma. Kui tulevikus, kus kasutatakse Bitcoinis. No, I guess, nagu see on see koht, kus kohas ma võin sulle väga selgelt võidu anda sellepärast, et I am way out of my depth, et majandus on teema, milles ma olen suhteliselt nagu, ma olen vahva väike vasakoolne. Et jah, ma nägin seal, oled soovitanud seal mingisuguseid raamatuid asju vist, et... mis see Bitcoin standard või oli mingisugune, mida sa soovitasid? Võimalik, me oleme mäleta. Ma soovitan The Ethics of Money Production. Okei. Okay. Aga selge, kuule, kui sul midagi rohkem ei ole, siis ma arvan, et me võime otsad kokku tõmmata, sest magama minna. Ja. Meeletuseiklus. Kuule, kuna me üks esega nagu veriseks ei läinud, siis selles mõttes ütlen julgelt, et võime teine kordki sinuga vestelda kas päriselt või läbi veebi teistele inimestele nähtavalt, et selles mõttes oled tere tulnud. Ma olen alati valmis. Just. Pole ju aasta otsa midagi teha. Just. Et siin Discordi serveris võid ka ringi vaadata, äkki sa saad sealt kaasa rääkida. Mul on serveris naisterahvad ka, kes võibolla tahavad kaitsta oma sugu ka, on ju. Et siis, kui sa oled sellest huvitatud, siis feel free to join. Et see on täiesti olet teretulnud. Jah. Võt. Aga, suure tähtsa sulle, kõige pikem vestus ever, on a stream ever mul siimani. Suure tähtsa sulle, et sa tulid ja vaatame siis järgmise korrani. Muidugi. Tavai. Olge tublid kõik. Tavai. Tšau, aitäh sulle. Tšau. Fucking Christ. Ma ei oodanud absoluutselt inimest, kes on... kes on nii, kuidas ma ütlen? See kõlab hästi negatiivselt, ma tegin see kõik, aga ma ei oodanud sellist inimest, kes on nagu nii selgelt, ta on hästi palju lugenud, nagu, ta vist ütles sõna evolutsioon, ma ei tea mitu korda, et ta on hästi nagu selles süsteemis on kinni, et
et noh, meie see erinev nägemus kultuurist, kultura versus natura, kõik see on on nagu ma isegi läheks nii kaugele, et ütleks, et meil on justkui nagu mitte ainult meie ideoloogilised erinevused on nagu need on isegi, ma kasutaks sõna, meil on nagu religioossed erinevused mõneti et mul on selline tunne, et siin on mõned asjad on lihtsalt konkreetselt usu küsimus